maya ole masina Sunya tuai ita A ofa solo solo na faunga Fe pula fi mai fitu o le lang Angi malu mai le matangi A o tu matangi Ua whetala i atu Iesu i a te ia. O au nei, o le toi tū ma le ola. O le whātua tū mai i a te a. E ui lava i na oti, ai ola lava ia. O tangata ola uma e whātua tū mai i a te a. E le oti, e o lava i le whāwawau. A wale atu wale o tau loto. E o tau whatua tua i le atua. Whatua tua mai foi i atea. E tele mea no whai i mauta o lautama. Ana le ai. Se manu o whai atu i ate o tau. O te alu e sauni se mea no whai o tau. A whai foi o te alu ma sauni se mea no whai o tau. O te toe sau. O te taria foi o tau i a whātasi ma. Ina ia iai o tau i le mea o te iaia. Awa ele aise, so tātou e ola mo ia lava. Ele foi so tātou e oti mo ia lava. A whai tātou te ola. Tātou te ola mo le ri. Pea whai oti. E oti moleri. O le nei, pe ola, pe oti tato. O tangata lava o le li i tato. Wal mea lava lena mali wai ke riso, maua toi tū mai ai. Maua soifu ai. Ina ia whai o ia mali i e oti. A toa mai oi. Leo tie. O wheo iai lo tui. Le tūnga maue. O wheo iai lo manu manu. A wā whai. Ele petia. Lo mato whale apitanga. Whale larona. Ua ia te matou. Le whale mai le laka. O le fale le whaia li. O le fale e whawawau. Ua wha umatia le oti. I le manu malo. E. Ua mani liu toa. Ua mau ai. Au penga o le tau. Lau sunga ri taita. Wa tau mai sa o tātou toma. Ma wāuna sau ninga whale ai. E swafo toma le alo mare ngā mpoi. Amen.
Lalo mai lalo famon mole. Testing. Ko tātou i aile sauninga whale ainga mo le tātou te mā. Le sunga leo au so swani tō whai a Tapuala Sai'a. Mā wa vea ia nei awa noa whailo whatau wā. E whai masui o le au whainga ruenga o le atua. E o whalofa atu ma whawhelua i atu i lea whionga po le tausi a li. E tina ia i sina. E meise le nofo alo a inga titele i ona tū lang, i ona tū tau lang. O le afi foi nei. Ia lewa su mai le sunga le tausi matanga luenga. Le sunga ia soifua ma whatua. Ma tau te whawhelua i atu ai, ma whatalofa atu ai lau sunga le tausi matanga luenga. E meise le Crescent sili lauso. Moa wanoa tahua. Nei afi maulunga ma malu ai lo su mai. Le tātou sauninga mo le tātou ta mā ia Tapuala. O te whatalofa atu, se upu whale au au, se whamatalanga a nei whewhe au i tūmaanga mā sani, e aile atu nuu malefa Samoa. Nā le mātou whapeani, i le swafa manu mā lole atua, ia au iova mo i tātou nei afiafi. Mātou te whawhelua i atu, fo i tūpu mai. O le atunu, o e ua whai mai. Tātou te moli mauina nei tū afiafi o lo tātou te mā. Ai meise fo i o ainga whanoa noa. O le au whaingone te tofi, o le atua i tūlu manu e fia, o le tātou atunu, whawtaire su mai. O nei me uma ua nono tia aile taulanga e o ifo i le whata whai taulanga, ma moli whapitoa atu aile ngona, whawau i nei afiafi, ina ia fso swani mai le anganga pa ia o le atua, ma ia maua ai se sauninga fia, se sauninga i toa, male file e mu, i le whamunianga mai o le tātou matai, mai le langi. O le tātou wala au Tapua. Ua au whaalongo fo i le leo tele mai le langi, ua whapea mai. Whauta, ua iaile a fiongo le atua whaatasi matangata. E mau fo i o ia mai lātou. E whai fo i lātou mononu. Ia te ia lātou le atua lava. E so le sea fo i le atua lo i mato uma i lātou mata. E le ai fo i se toi oti. Po se whanoa noa. Po se auwe. E le ai fo i se toi puapua ngā. A wā uma vai atu mea mua mua. Tātou pese a matelotu.
mātou o mai o luma, we sila fia le nei wha moe moe, o le sauninga whale ainga. O se tasi lea o auna, le fionga po le sunga, le au au so swani, le tamai a tapuala, ai pa ngā lea le li ie. O se mea whaifua pe a le whaatasi mai le mana o loa nganga pa ia. Talo le li ie papatisuina mai o mātou tangata tapua i taito tasi. E ia mātou whaia ia le nei sauninga i le ava ma le minga o te tau ai. Whai u mea uma lava i lou lava vi inga. E whavavau lava. Amene. Amen. Alala mai lau. Tato pese mua mua o le vi inga sa lau tolu iwa, sa lau tolu valu, pese le whakasa lo tamai ua whaftai. Alala mai lalo ma usu tato pese le whamure. Oh
whaitauina le awhionga pa ia le atua. La maua le tātou tusi whaitau mua ma le whainga tuai. Tusi o Iopu. Iopu o lona mtaupu sifunu ma le wha. Alona whaiupu sifunu ma le wha. A pēr le whaitauina. A whai e oti le tangata. E toe ola mai ea o ia. O te whaatali atu le asu uma o le taua ua tō fia ai au. Se o ina sui au ia. Wow. Lona lua le tusi whaitau. A si mai i le whainga fau. Mua Tesalonia. Lona mataupu sifunu, mataupu wha. A matana whaitau ina. Mai whaiupu sifunu mone ono. Se o sifunu. Ma le valu. Mua Tesalonia, taupu wha, whaiupa suma ono se o sifunu ma le valu. A wā e awhiu ifo ma le langi le ali lava, ma le alanga, ma le leo o le angelu sili, ma le pua le atua, e mua foi ona totutu mai o e waoti o ia kriso. Ona whafo se i lea, ona ave a e oi lātou o e ola matatoi. Whātase mai lātou i au, ina ia petai iai ma le alii i le Nimo Nimo, ona tātou whātasi pēa lava lea ma le alii. O le nei, i o tau te wha mawhana whanai i nei upu. Te talo le anganga le atua, i wha malama ma whamanuia mai, le whaitau wina lona awhionga pa ia, i sanga tu mau pēa iati ia, le vi inga, nei se o le whavavau, e whawau lava. Amen. Ia. Le teimi nei o tātou sauninga. Le teimi o tātou muli mau. Alo iaile fufuanga. O nei e whai e muni mau. Tātou uma lava. Lau tō tele u fie whai muni mau. E le manao mia lava se tangata e vai le loto. Tangata te tore loto, e o mai lunga i, whai moli mau. O se sos tangata la vai loto, ia tātou whalon longo a whita ngisi e nipo a atoa, tātou le ngona se talo whai, a tangata te tore loto, ia whai ni moli mau. O le aso fufuanga mo tae au e lua a moli mau. O le tina le a inga, ma le sunga li fefe au tosi ngutanga wenga. Au le pōnei, o ai lava fia whai mun mauina, lona vā ma le tamanei, ia Tapuala, o tō whā, po whetalenga ia Tapuala Sai'a, i o le awanoa nei le pōnei. O le a wala watu, mua lava ono tō ina e whaisa tō tele o whānau tō ina. Le ala watu le whā loalo, o lunga le whānau tō ina, ia, su mai matala mai au. Ia mata mai le motua, se o mai lava le wi. Se o mai lava le wi. Ia loa le mai moa, loa fio mai. O pe whape i fo linga o whanau le toina. Pe o le lei, pe o tina ia Sai'a. O ia sina. Pe feo lolo fo e toina nei. Ai o le no le la vala atu I tatu whanau. A umat whanau, o na vala atu e le se sasi tui, o le tū, le tamā, le ainga a Tapuala, ma se tasi whai masui le ainga le tina ia sina. E su mai, e whai se moli mau, sui o ainga. O na mai e lea moli mau ia, o na vai lea foi, usu le tato pese. Uma le pese na, ia te vala atu
whaloalo mo isi mo le mau mo le pō nei. Ia le awa noa nei le whanau. Paftai le sunga taitai mo lo ova noa. E mo moana o fata lofa. Ma fa feilo ai atu le pa ia mawalunga le au whainga luenga. Sui whawhia ngai ngā maulata o whaltua. Whawheilo ai le pa ia o Samoa. O poto poto mai. Wō mai e masani. Whatalofa i le pa ia i a inga ngalua. Whatalofa whapitoa i si o mātou tinai ai asina. Ai te nane. Tuangane, o uso, mana ia mātou whanau. I le soa whapele o Yesu Keriso, lo tātou walii, malu tātou whaola. O la i opu, na o saule lavalava, mai le manawa o lo tina. O le au fo i atu iai ua le lavalava. Na fo i mai e Jehova, wa ave ese ina fo ia Jehova. Ia whaamanuina le suafo o Jehova. E au lava ina whaailo lo nei tangata mo le silafia. E le tata o mafutanga. O au o le unu matua asi o matou tamai a Tapuala. Tulou lava le alala mai o si o matou tinai ai asina. Ai mai sena ia uso matuangani. Mo le silafia, o au o le wharetama mua si o mātou tama. O le toia ina lea, e iei fo ia na mea nuti. O au la leo no matua ile, i mea nuti mua si o mātou tama. O loo tina o le afafine o se iuli, mai le la fanga o tanu nga manono ma mota. Ai peita i ane. E leo toi ta ua ia mea le nei vai taimi. Amene. Wa tasi lava i mātou uma. I nei o mātou mātua i a Tapuala mai asina. E ui lava ina vala. Si o tinama si o mātou tama. Esa iai lava le whea lo whaninga ia i mātou le whanau. Ai mai sisi o mātou tina lo alala atu nei. E o mai lava i le taimile nei. E wheasi a siai. E sa ili le tasi pe alima vai. Mātou te whenangolango mai mea umai whai. Se i whaisi na utala i mamafutanga masi o tama. O le toia ina leo lo sa ota atu nei luma nei. O loo iai mea alofa o fua o le anganga pa ia iwa. E alofa, e oli, e file mu, e ono sai, e mata alofa, e anga lelei, e wha maoni, e anga malu fo, e le se tangata e ngā o ia. Ai ai fo ila ma le si mea alofa wha upopo le toia ina lea. E iei ona winga e maalie. O se toia ina e anga maalie tele. Se i whaisa o tala. A matau whaatastasi e whaise matau pelei. O toia ina lea e maua i lava le saipeti. Matau te whiu e whamasino.
Fiu e whamasino ai o na mata fo ina e fe ave ai solo, malana ata, e oso fua i alo ata. O se tangata e o si a inga. E a lofa tele i ona a inga, a e maise fo i a inga si o mātou tina. E wha mua lava i ate ia le a lofa. Alo na alofa lea sa tau mawhai i a wha alofani lo tina, ma le tina i a sina. Tala moni lava lo whafonga le atua i le pelo lo tala. Sa whaile mato reunion, 2 years ago na whaile mato reunion i Melbourne. Sa wala aulia i au masi o tina. Peia maa lia i le vavaai, maa lia i le whaalongo. Ai sa mato maa futa whaatasi. Masi o tina, ia masi o tina i a sina. Taluai ona malanga le maliuma le oti si ona uso i Samoa. Ai sa iai lava le fofuanga, mate malanga mai i le toi aso si o tama. Ia, a vea nei taimi, mam, taluai ona, o a lo tele lava lo taimi si o tina, o lo tausia lo tina e taimi nei. Ai a vea nei tu la o te momoli atua i le anganga le whaftai tele ia te oe tina. Usum tu ngani. I tau singa ia dad. E moni o te o mai, ai ai lava taimi o te leo o mai ai. A ola o te talo i le atua, e le muta ia sa umma. E whata atu o lua i luma le atua i talusanga, ia whafua loa lo o losa i fua. O lea e watu ai le anganga le whaftai tele o a mea umma, tau singa na tau ngapa tia ai, o lo i le atua le tali o lo i ai whamanu ianga. Ia whafua loa lo sa i fua mam, ai mai se fo i o usam tuanga ne uma lava, le pa ia o mafuta mai le nei afi afi, whaafetai tele lava le tala au mai. O na paule o sa moni maupu upu, e winga si o mātou tama. E le suafo Yesu. Amen. He mua no whaatalo whatu i le sunga taita. Whaatalo whafoi i lona au wā. Hai toa lau whaatalo wha i le taita i mtanga ruenga o le ta maa whale anganga foi lea o siok ta maa. Whaatalo wha i uso tua whawhine o siok ta maa a pea uso mtua ngani o lo tina. Tupu mai e ua whai o na mafuta mai li nei a fiafi. A wā lotu whale a inga o si o tama. Ia. Hau o mua atu leo matua. Ia. No inga wa o longa lua. Ia. E leisa o mori mau. A tonu ua loa matou sila fia. Winga maalie, winga alofa, ma winga kuluku o lo tama. Ya, pau lea, na o lao whaftai, i le moni, whamaoni, o lona alofa ai maise sio matou tina, i le tausinga o matou, tu ula ngā luenga, lei na ei Samoa, matou malanga mai New Zealand, ona se lumalai mo matou, lea, o matou iai taimi nei. Whaftai tama, alu ia manuia la malanga, toi wheloa i taimi, lofa pia mo oi, manuia la fiafi, manuia sunga i whawhenga nei, manuia tatou, whaftai molo avnoa. Ia. Ua muona whatalo whatu le sunga taitai. Mar whantua. Sunga I whawhianga inga o maulatu whale tua.
Ia e whaptoa le whatalofa i le tamā whaleanganga o sio mātou tamā. Sunga taitai mtanga luenga ia sifua ma le whalitua. Whaapea ma avi. We wa poto mai le nei tu lafi afi. E moli mawina. So i taimi o sio mātou tamā. Ia, tau tantangai mai. Yo lona tolu nei o le whanau. O la vaenga le mua. O ke le lope 5 pe fai kai ko lua wale le fasala wala kai ko lua ia i malako whagau. Ia wa o lon tolu. Ia o tau tantangai mai. Rata sa. O si au whanau nei. E to a wha. Si au whanau o te maitai matua ia Ailini. Ia fe etu ma da ia whanau tonga ia i. Ia. Se whakalia ngai a whangau konga ia o mai. Ia, mai tai leo Ailini. E tala le ngafa i le ali i lai. Ke li tonga ia etu. Etu mafi. Ia, o si la whanau lea le tamaitai o Lina. Ia, ma le ali ia kas. O le lona lua. O le tamaitai leo Juliana. Ia lo tala foi le ngafa i le ali i tonga. Le la etu mai o koni o tolua. O le lona tolu al whanau. Ia. Se atamare ia nimo. Whaingoa ina i se o mato tamā. Ia. Lo tala le ngafa. E tamaitai sa mua. Lo tūla i atu i. O ruta sua. Panga lea. O tauma whai lava se au wala e. Whaatopitope mai ai. Si o nātali i se i o mai si o mato tamā. Ai talo i le atua. O le ai ai se taimi i tae au e tau nuk mai ai le vae au mai ai si o nātali i. O le ali i o kioni. Sani. Lata. Ia, pato a tasi tau sanga. Ia ma le wi i lea o a Jay. Faisa o tala. Ono o nei tamaiti. Tali tonu le whanau le nei na papalu mai. E le toia ina nei. Na ave le toia ina nei ma le tina. Le ali i le o Nimo i Australia. Fato a lua tau sanga. Le o langa a toa le nei ali i. Ia o le tamā nei. Ma le tina. Whaapea na o atu ia i male au maita ia mātua. Ma latou mafutai o a unufu ai nei i ngā luenga. Peita i ane. Na o tau nuu loi Australia. Ia toi au mai loa ia le whanau nei mau te mafuta. Ai le umai pea le mātou mafutanga ma le tamā. Ma le tina. E iai le taimi. Ono te ilo, o lau whanau e vai lava. I le mawhai a tamaitai matua le ia Ailini o na whai se tala. Ai o tamaitai fo i lea pito i sili lava na whaalunga i mātou toi ina. Ma ti ngā ina i seo mātou tamā. Ia la hailo e na ia ai o tamaitai a Juliana. O le a whai lea masui o si au whanau. E whai e se lato muri mau. Isi o lato papa. Te rei loa o whē a mata mai ai. Sa o tala. Isi o mātou tamā. O lo tamā. O te tamā. Ai o la o best friend. Tele o taimi. Ma te tausua. Tausua lava. Tali lava le ata.
Paisa o tala ona ia le taimina sui e lo tamaro i ngoa. Au tatonu foi. Tele o tau watou i ngoa, watou i loa, sila fia. Le ngoa le ata foi le tua maasina ea po le na out mai le waitai. E tova aila ia turo lava le palmars ane. Tova aile le povina e sauai. E noa ia puka. Ia le ngoa na fa ngoa ia welo tamba. Male tala. O oe puka la ititi. A o au puka matua. E alu halua e o ala le taimi muli na o tala noa ilo tamba. Wa a matana. Ngalo mea ma wale iloa male mai taua ia. Pe lua nei vai asona wale avise o tina i sa moe. Faisana break. Ai mau mai lola ia o te sau i nei. Se va aisi o tama. Ne nā taimi ni mama afu taira whare mai. E le ma lama ma wape wangalo atua ia te ia a whai atu e si o tina o tūli. Mai o ai, o tūli. Whanu numi mata. Ana le whai atu ia o puka. E le ata. Pa pēnā foi la i le aso tofi. O te taunu i Australia. Aso tofi, aso whalaile, ai aso to anai ma liusi o tama. O le aso tofi muli lava lea na mātala noa ai. Na o whai atu iai, Dad, wā mai oi. Ai na o whanunumi lava o mata. Wha mai po ai, whasirisi lo matua o ai. Ai whai atu le lo matua o puka. Nana ata wha mai, sau. Toi sau. Tari tonu. Wala ngona la venga ia. Lona taimi. Hole a malanga ai. Paula o tala, Dad, ono sai mai, se toi whaile whaanoi. Ono o latu lo la ia tate nofu. La ititi mo nai maasina. Peita iane, ua sola. Ua tuai lo toi foi mai. E ua sola o ia. Sa whapea o le lua afe se furuiva. A yeso la ele tama. O nal tangi tonu alna. Sa mato iai umai nei. Sa whailonga ele lufu tasi ole. Tama ita inei a Juliana. Mato mai umai Australia. O no mato eno whai Australia. O lana toe ngangana na whai mai. O hao te toe fialu tasi lava i Samoa. A ele i o mai le wala au le ali i atea. O te fialu e toe wa ai tasi lava. Le mea na o whanau. Ma o wola mai ai. O la oporo misi lea isi o tamaa. Dad, o te toe sau e ave oi. E ta iane, o nā tonu lava i oso lor koviti. Sa le mwhai e lontoi, whai sisi tonu. Whai lea tua ona sa whape nā ona fowai pere tino malo si toi ina. Na mawhai ai ona o sauma toi o e ave i Samoa i le lua afe lua tonu. Na mato ona a mato malanga o whawa i aso. Ai e mua e wa toi toro ai le toia ina i tua. Ua o vātu pa male lima vai aso. Vātu toi o mai. Male tala. O na ia o toi fia fo i e nofo i Samoa. O le nau ta inga o mato mātua ia te i mātou. Na tu ua i Samoa o mato laiti. Ia maua ni o mato lumanai. O le mato sa ili lumanai. A o la ua. E toe fo i lava i Samoa. O i nā fo i e la te ta oto ai. Ia. Sa whaapea fo iwa. O le anu fo i Samoa me taimin mato toi o i ave. Sa wha maa vai ai male. Tama i ta ili alona lua Juliana. I le mato toi fo i male ngā luenga. Ai toi fo i loi Samoa e ale takusi.
na yo matou mātua i Samoa. Lei tai ane ona o siaki no fo mai toi na toi o mai ai loi nei. O loka i loa. Le mwhai e yon toi ave. Leo wa umai alo na soifu ai nei. Dad, te loa o oi o se toa. O oi foi o se tangata e te alofa. E se foi nei mātua. Ia nau la mātou ta mai le a ingol mātou tinga. Mama na oi fai me le lei le a ingol mātou tina. Ai ol mātou tina e nau le a ingol mātou ta mai. O ina mātou te iloa ai ol mātou ta mai o se tangata alofa. Po le ale mativa, po le ale mai. E le tai, vai ai, lana ngā lue. O taritono fo e tele niso o tō e moli mawina. Winga, o le neito ia ina. Ia e panga lea, ia whai uina e lea tua ana ngā ruenga. Paula utala, Dad, po puka matua. O le ale ai se isi to furu ia. No ingoa o puka lai titi. Aftai tele. I lau ngā nuenga. Oi mātou o lau whanau. Tari tonu. Wa e alu, mane malie ato o tōlo loto. E se mātou tau mawhainga mo oele ta maa. Whaaftai tele, Dad. I lau tau singa isi au whanau. Sa e papalu. Sa e mama ina i lātou. Le nei o e halu. Ai ola utu ua na mātou maritina. Ia maua sau nu uri ngā langi, Dad. Ma awe te pole. Awe te pole ia mātou ma mamu. Awe te po i te pole. I lau ainga. Po whea lava, mātou te iai. Pewa e tu ua i mātou. Ia, ainga e si o mātou ta ma. Le ai. I le muta i pea. Na tātou mawhtanga. A vea pea o tau. E whai ai o si o mātou ta ma. I o mātou o langa. O mātou o loto. Te ilo fo ito te le whangalo ina i mātou. O le whanau. Whafo ini se. O si o mātou ta ma. Ni ona vai vainga. Ni ona whale e tonu. Whamangalo. Ai mai se le aingo si o mātou tina. Tātou te ilo orto ia inai. E whakomi ia te otou. Pe on tā ua le uso matua. Pe a whaitou pe le. Ia, o le ai se. E le atalina ino le saipeti. Ia ai le ai se whaia le aitu. Ia. Whaftai tele lo tau arofa ma lo tau anga lei. Ia e lātu watu e tamai tai nei ia Juliana. E whai masui. Si au whanau. Au wāl. Se lātu mōli mau ma si o lātu papa. Whaftai a mole a wanoa. Rua vea o e whai masui o mātou whanau. E whai ai se moni makupu o moni mātou papa. E tele mea o te whia whai e lau moni mau. Ai la whapupu sau whamatalanga. Paule mea, whaftai lava papa. O lau tau singa o mātou whanau. E le ngalo oi. Nana, luka kele.
E lei umaloto singa I mātou. Papa, ia manuia la malanga. Ia, o le grandchild, lea a papa ia lea. Whaamalulu atu pēr, tō whaalongo mai a nix na ngana pe sa moa, tōnga ma English ia tō vai tai nek. My name is Lena Murphy and I'm one of Papa's great-grandkids. I want to share with you all some of my favorite memories I've had of Big Papa. In May 2023, I went with my Nana, Big Papa, and Big Nana to Samoa for 1 month. Me and Papa always liked getting ice cream from a place called Scoops. I always enjoyed being with Big Papa, pushing his wheelchair everywhere, going for a walk around the house, and both falling asleep during our car rides. Thank you, Papa, for everything you have done for me and my brother. You are now at peace, but the memories we have shared will forever remain in my heart. Now I want to share a Bible verse with you, all before I finish off my molimo. Revelation 21, verse 4. He will wipe every tear from their eyes, and death will be no more. Neither will there be mourning, crying, or pain anymore, for the former things have passed away. Toka I nonga moi whima lea ai o tua Big Papa. Patalo fatu I pa ia ma le mamalu. Ma whai an whatasi mai le nei a fiafi. A wale sauninga whale ainga ta manei. Whatalo fatu I sunga I whawhiangainga ma o lato whalitua. Tupu mai e o le atunu o potu mai nei. A wato vale alofa I tama ia Tapuala Nimo. O au o le lona wha, o le whanau, to fitu mātou. Ai o ngā tonu lava, tangata le nei tu o atu. A tonu to tele o tau o lo whapea. Tele o waaia I la tene. Tele o taimi, le soifua tamaya. Tapuala o Nimo pe tu lata mai a o le ngoa ia Nimo. O le matou ainga o lo nofo I sunga whawhiangainga ia kalama mantu I o apo e to lima le mawhanau o Abilanet Divinity la lango whaatasi le o le matua o Angel Marie whaafua e le fati lona lua o Asia Lee Queen Selani lona tolu e tasi lava le tama o Lucas Carl Rata, ia male wii leoa, na mawhaina mato mai Brisbane, o Alana Haven Ativeni. But tonight's not about me, it's about me and him. Ele umisa umoli mau, ona ele I umi se mā mawhtanga matamane. Ai, o tsali tonu. Every middle child is the special one. The extra special child. O lo tsali tonunga na. Sa au whanau mai I mātua ia Tapuala Nimo, ma tina ia I asina. Ai sa tau sia au. E tina ia tuala Filipina petelo. Whapea whonuti ko letanga manmana. O a o le vine na wha ia mai le fui pe o le tala. Ai tali tonu. O a o le mea alofa. Na wha manuia ina ia tamanei. Whapea le tina ia sina. Nai tina sa mo o mia. Se tama.
o te whawhetai ai le atua. I le nā awanoa tā ua na tuina e le ta māma tina nei. Ina ia ave foi ia o se I loa atu se si tu lalulangi. Au te whawhetai ina I foi nei tina sa tau si ati a umar wha maoni. E le I maua se awanoa e whawhetai ai le ta maa. Sa whai al whaatōnunga I ta maa loa I ti ta maa le ia Tapuala Maia. Le ta maa ia lata. Ina ia ave au. Au lea wa o sau e whai au masui. Wa le au wai mai nei tina o no. Ona tūlanga whalema. Ne maalofia. Ai ave au masui. O te whaafetai atu ai. Ia te oe ta maa Tapuala Nimo. Ha pia foi tina. Mo le ava noa sa alua tu ua mai aia. O te alu. Ai le nei wa o toi foi mai. Pena o whai atu le I umisi mama whatanga ma tama. Mai le tele foi so iloa I ni o ngā winga. A ona winga wa o iloa ina. Wa lava lea matatoi moa. E te mawhai no whapea, maa whana mama whatanga. E whai lava lau tala, pe a matu whatastasi, o au lava o pele to ina, tala ula ia. Au tali tonu, sa au lava nā tala. Wana le pele au, e le ave au, a le o toi foi mai. Na o sina, o lona winga o te, o lea o nofo pea mau, Yo o manatu mo lanongona mo mawhauwhaunga o lona alofa. A tonu to te whaapea ifo sa o tele nā tala. O lona loto alofa ma lona mata ata ata. A wao tali tonu o te leo lona alofa na afu o mai a isi o na winga mata ngō fie. O te loa O te leo winga mata ngō fio to inga o te so o iai. O te leo loa la nisi winga wha le tono to ina. O tali tonu, o winga wha le tono to ina, so o ele si vaenga lea. Ai o te whaafitai le tua. Se whaafitai le tua, manai o tina uma whai fwoi toi tu mai lewa no toi sau wai, ma te mafuta. E wi lava ina pupu le taimina mātou mafuta I matama. Ai o te whaafitai. Sa ma toi maua se mawhutanga. Toi whaatasi ai mātou mana I uso nei, matua ngane. Ia ai o tali tonu, o se mea alofo I leo toi tu ina mati au. Toi mawhuta atu ai. Ina I o uso, tua ngane, tina, ai me se lava le tamā nei. Whaafitai atu lava mo lo o awanoa e le umisa o moli mau. Ai a tonu o le a vea ia lo taimi ma tamā nei. O le a whapena aua ma le nei aso lo na tumalo. O le a mawhai o na mawhana ai toi mawhana ai le mawhatanga ma le a inga. Usom tuangane tina ia ia. Ia ai me se foi le a inga lau tele o to tele o tele o iloa. Ia ai o te tali tonu, o le awele ane ia wanoa tatoi toi mawhutai I se taimi o lumana. Ia whawhitai lava mo lo o awanoa, manu ia tele tato a fiafi. Swatalo fatu I le swafaman malo I sukeri soi. Ye wau fi mai nei fiafi. A wal matsama ya o au o le lona ono le whanau. Ya o lo ingole sao. Ya o fo yo pizza o le leile o matso whanaua. Ya si o to lua le o whana I pupu tala tama. Ya o au e tele ame o te fia moli mau e si o tama. Ai ele lava upu
Le pau le mea o te whea muli mau e si o tama. O lona ola wha le anganga. E wha fo e alvi inga ma le wha whitai le li. O na o sta ngata o fola le tala le lei. Le fia ilo o loto. Ma whana ailo o loto. I le malanga si o tama. Si o mata o tama. O na o iloa. Ua alu si o tama. Ua whanau fo wina. E le umai I o te tali tonu. O le aunga lue foi. Ma tātonga lue. E e se aso. O te toi ai e ia te ia. Ai paule meo te fia fai o le pese. Le taimi pupu matou mafutai ma si o matou matua I Brisbane. E fai matou lo tua fiafi. E foi taimi e nofo ai si o te maa whalongo tua pese mai. Ia e pese mai aia o le pese se lauiva se fulu. Le paula leo le pese mas fia pese I le pole nei. Whamanatu ai se o tama. Ia tausanga te fo I tatou te pese uma ia o whaale tonu lo leo le te mai. Ia le pauna se meo te fia usu se maa pese le. Ana whai mua male tani. Ia paula na olana pese le fia tele ne ia usu. Ona e fia foi te talo ma vi ia le li. Ia e whaftai tele lava. Ta maa whaftai mo lau tausinga. Whaftai mo le aveo au ia o talonga ma mea uma na e whialua ia I le aveo au. Ma loa lofa wha maoni mo I mātou lau whanau. Manuia lau malanga te maa. Ai o le a tau mo whai atu le pese. Le whafofonga tatalo Ina e sila mai Ia te matou I ponei Ma talo ia te oi Ia e sila ia Yesu malona Maliu tinga Ya e awina Ya ina tawalo Loa nganga mailunga Kima lo whanalo lau whaftai E manuia tato po God is good. All the time. Whoa, whoa. Yeah, what way is somebody more fire? Oh, sorry. More fakaro fak makamalo. Maru. Yeah. Sung ha fenga ina pa pe foi maru. Auf na baka venga wena. Yeah, what way is somebody more fire? Nos kalpo puwa. O lo ingo Sai'a, o au foi le wi. O o ngoro whangau. O au foi piko siria wharong kāra whangau. A vere ngai kain. Mo mōre koe le nganga whawkai. Si mako ka mama si o nga awa li loko ngong sa ke o whaina ka awasi sa kringei ai ia o sina pisi pupu e wha o mai si o kala e ko ke sosoangi mai foi a kai ka whamui mori sauta o maun Ine ile mata o iai O iai Sauta o mau Ine Rai Fia Kai kire la, na banguia ka kumaka.
Ia, o leo kausu e po e mua. Mua na ufata alo fatu de sunga taitai. Ia, fata alo fatu foi, I sunga I whawhenga inga nei. Pa ia I a inga lua. Sunga al mato whawhenga inga ia suifua, ma le whaltua, ma le mato e kale sia malosi. Pa ia inga, ma wa mawhai o na tātou poto le nei a fiafi. Ia tātou te mori mawina, le aso fia o le tamai a Tapuala. O pa ia mamalu le nei aso e leto e o iai se whamtalanga. E eilo tāle tonunga. Ia o Samoa o nofa matatoanga. E I fotonu ali fuineu le laplapa. Ai se I tau mawhai atu si a mori mau pupua. I le maa maftanga ma to ina nei. E tolu awa enga o te fiatala noa I ai le maa maftanga ma Tapuala. Mua. O Tapuala o le tele I oro na fatu. O le winga o la ufamtalanga. Wa leva na mai Tapuala. Au Tapuala e tele na whaia ukal matou ainga, tulou. E whelua ia le wheelchair ma whaia na whiau. O Tapuala fo e fulua I putulou al matou ainga tele o taimi. Ele mana o Tapuala tano e fulu nipu. O Tapuala sa whaoa o visosoani o le matou e kalisia. E la unga I lunga o le wheelchair tulo. O le telele o le loto o Tapuala. Lona lua. Pe ona ta ua le taimi o sola. O Tapuala e ese le alo pe osi ainga. Osi ainga tele Tapuala e mai se ale aina. Osi ana mana mea. Tau la mua ai Tapuala. Te lo tangata atu le matou whale matua ulei loa. Ia a o ainga o Tapuala. Se ivanga nao na uso tu lou ma whanau. Matou te mafuta I tōna I o te iloa. Wa uvulao le pele to e fili o Tapuala le tele o taimi. Io e leo talamonia. A o watu e vatu se mea ai o Tapuala e whai se matou mea ai. Kalo whai a ka vui. A e lai loa kalo whai. A e o le afi o koe ako a ulana. Ai whamatala mai e loma tua e te awele sau whai mai e te au. Waka kia ili sau loma kua whai mai. Ia lale fo ina whai le tala I o ia ole a. O wheo ia le lira o ka vui. Aila iai, a lai lunga lu tia. Ioe. O winga ngā sio mātou ta mā. O le lona tolu le meo te fiatara noa I to ina. O le makua ula valea. Ioe. E kelo ke mea mamafukanga e tele na luia o Tapuala. Ei, whainga tā I ona whaangalo o na winga. Whainga tā tele. O na e lui I le tae au, ai toi le lei ai le ponsa le aso. Ia tama. Ia ua pau o se mea o iai le maa mawhai ma siu tōlua. Ma ka maiti. Ua pau o se mea ua o iai le maa mawhai. Talusia ia ua malie lo finangalo. Talusia ua e alu malie I se tausinga. Na whai le tamaiti tisawai. Leanga o le ainga. Ia olo noa o sa tunu mafono le ainga malosi. Ia olo ngua kau le leanga o kua I sa kawa. Tātou tala noa I fo. Ia pe ona utala noa. Paule ola mori mau. Ele te olo si la fia o ma le ainga. O wo winga le neito inga. O winga le lei, o winga fa le kongu. O tau si la fia ele tau folfolaina.
Ia o se mā moni, o so moni mau pupu le i le mā ua mafutanga me se o tamā. Ai se i wha uma atu e lau e se o tō lua au lelei wai au lelei al whangau wa. Natu leo mai ona whawhelo i atu le tamā nei a inga. Ai i te iwa tau pia mai pe ai se awa ua tele o tōlo o malama lama. E le o a o se ui. A le ana sau noa le whawhea ngainga. Mata mai lava i matua e tau le ui. Ai pe ua o muli muli. O no te special fo i au ia. O no le mai tai le asa. O lo ingoa o si upolu sa ia tavui. O si o uso lea na whamai special fo ina ia. O te special ai fo i. O na i tutusa le lei lava ma aso whanau. Aso se fulu limo i ulai. Ia e o te lai titi la. A laso se fulu limo i ulai. O pei ona sauno atu. O si o to o lua lea. O sa tunu mafono tavui. O si au whanau e to o tolu. O le tama o maakeni. O loto sina e longa lua. Ia ma e seta le wi. I can do this. I can do. O si o tama. Walai laina o muli muli. Ona o a o malo to o lua mala o whanau. Lea e sa umai le ola al mato tama. A mata mai lava le lua afe sfulu lima. Sa ngase lava le mato tama a mata mai le iwa tolu. Na whapea la a mia e le ali. Ia e na toe malosi. O te tali tonu lava. Ai o le mea lea e whaate ia ai tatou a inga. I le alu al toe ina. O le tele i o taimi e mai ai. Tinga ina. Avel fale mai. Avel ICU. Ai toe te a mai malosi. E vi ia i ale ali. Ai pei ona wa masang ni ai la tatou a inga i le tu. E pei e whate ia ai. Ona lea ele i mai tele. Ele i avea i se fale mai. Ai leo alu. Ai e pei ona saunua ona hai atu le tamale a inga. I winga o le tamale a sa iai i le ita ia, e alofa ia, o le sii o ia i lunga, o le velo i lalo. E pei oni nai winga na pei e whaali atu ai. I le ese o le tangata sa ia i le matou tamā nei ua lata ai lona taimi muli muli. Taimi ua umai lona ola. E le o loo tamā. E fōlinga i loo tamā. Ai le o loo tamā. Tu lou lava i te ua pea mai pe le mawhau. Sautala. Ai o mai. O mai o le tino. Ai sili ai. O mai o le mawhau.
O si o tamā e maua i le dementia. O le mai lava lea. Lea ua ave ailo na ola. Lea ua uma ailo na ola. E le whaapea la ona o le tu ngā tele o lea mai. Wa ia lea toi mana tua ai tangata. Wa ia lea toi loa ai ni mea na maasani o na whaia. O se whai o se launga. I le mea sa maasani ai. O le kuka. Mea sa fia ai. Fe au tamanga lue. Sa le toi mawhai e ia o na whai ia mea. Te alofa fo ina i o uso mana i o tuangane o nei. E o mai fafo. E Australia. Ia e tala noa il telefoni. E le tala noa la se o tama il telefoni. E na ona wa ai ata. Sa a mata ona waila. Sa o ingoa. E o mai le taimi le ana. Wa tu ngā telele mai. Wana le iloa, seisi o lātou. Ai, le me maali ai. E nā te iloa o lātou taito o lua. E le iloa le sao, ai loa whalanai. E le iloa ale whaio, ai loa na kou. E iloa i pai fo isi. Ia peo o tangata rawa ia tua tele ia. Ai o te whawhetai le atua. E alusi o tamā. O lo o mana tua pea maa ua matavui man maa whanau. O te vivi ia ea ia. Po le a le mai tinga aina. Po uma te whata oto ai se o tamā la whamoe. O te musu ona e uma nei leo lo te maolo o le home. O te le ngā tia lava se mea. I te iwa e se le whainga tā o lo o le whai unga na o whaia. No tausi mai tau sanga mai le lua afes furu lima ne ua mai se o ta mā wa whaina le mai alio. O le mawhaina sa vali. Mai ale taimil na tausi mai ai. Ua lewa fo ina maua le mai il mawhau. Ai na tau mawhai lava ina ia tausi mai wha maoni. Ka pia fo ele tina. E tōlo pū lousi o tina. E le whai ngōwhie. Ona e whai ngōwhie ia mātou. E whai mātou o ngā luenga maonga. A le mātou tina. Fea ngai, ao malpo. Lewa na o fe whaaso a ilo o mawhau. I le mea le a whai. Ona i lesi tū o te alofa ilo o tamā. Pela uanga le anga ina. Tu i lesi tū. O te alofa ilo tina. E leo toi tala vauvo ia. O lo tina e ono tau sanga e matua e lo tamā. Pera kau kalai kiki. Ai pei ai matua, ono le mai o le tino. Lewa tinga ina ai o ia. Ai esele alofangia o si o tina e le atua. Le fō a ia i o le mālosi. Ma le ona sai. Le tau singa o si o mātou tamā. Pei no whai atu e 5 vai aso i ana i si o tamā i le hong. A le umai lolo na ola. O te whawhetai la i si o tamā ona o le me māsani e mātou. Ma te le te ulafo ai foi aso uma e o e pe e fai sifi mātou ma ne o malanga tina i Samoa. Ma te fai sifi ma se o whanau
Po ai e ale e nofo ai o, ai o isi mea. Ai po uma lava o au e whata o tua wha moe. O te wha moe loa. Ave esel mea wha alongo mo musu loa e lon talinga. Manuia le po ta maa. Whaisau miti maa lie. Ai tano o ulo lima ma wha pia mai. Wha whetai lo a fine. I lo alofa wha maa oni a hapo. O uma talu na alu se o tama talu na iai i le fale lea. O lana tala lava lea. Whaafetai lo alofa ia au. O lea e maa whana i lo loto. O ani mea na tutupu. I lo maa ua wā. E iei taimi mate tali e ai. E iei taimi mate joke ai. E iei fo i taimi e serious ai. E ne ua mai tele o le tele i o taimi na ita ai. Tele i o taimi e whaamisa mai ai. E na o lo mo ini lava mo whaapea. O le mai. E le o si o tamaa lea. O le mafua anga lea alaina whaila o tala. E fōlinga e lo tamaa. Ai le o lo tamaa. E o se o whanau. E se le au au o se o matou tamaa i o matou whanau. Pei o na whai atu leo so matua lea ma o la uana papalua i alto atele o lan whanau. Ai o se au whanau lea ua lea sa tausi. Ai e ala laina u mo lo loto. Mo e o oi o tele fai atu lava whaapea o se ase i tū. Pa ina ia so malama. O nei te i ape ane whaapea sa matou leanga. O le tamā e o se au whanau. E whaamisa fo i ai. Ai malama fo i whanau. E le o le latou papa lea. E le o le latou papa lea sa whiola e ai. Ia. Paula o te talo. O uma whaino whailo te maa. O uma whain maa tala. O te talo mai ia. I hope he's happy. I hope polo o malie o ia se maa tautau singa. O ani o mātou se, i alo whawha māngalo mai mātou. Ai, whawhitai lava. Whawhitai lava mō tau alofa. Mō i mātou. E umia, e whai ana tu i po atoa mo tala o mātou sulu le fia tau sanga se fulu tau sanga len mā mawhutai. Lei ma leanga. Ai, o le ate upea i lo fatu. Pauna o nai nā mea. Ina ia tau malama ai. I le mea hua le tūlanga nei eisi o mātou ta mā pele ina. I le taimile nei wa tu ua ai tātou ma le tātou mawhitanga. Ia ai se i whai atu sina tala o se tama lea o e seta. O e se talava e se le whaia uma ia fe aua ale toia ina.
E mo i voi al au matatua. Ai whaatali lava le au matatua sa i wala au e seta. E wala au loto sina. Lua loto sina. Oso e loea e seta. Tasi al wala au e seta alu e seta. Ia e se ai o le tele le alu e seta. Le tele na ita mai e toi ina ia e seta. Ai alofa ai alo ia maakeni ma loto sina. Yeah. I'm going to say something very short. Even though that we weren't ready for him to go, he was ready to go. Even though they weren't ready for him to go, he was ready to go. I loved Papa so much. Me, Kenny and Sina did not care about his dementia or anything that was hard because our love for our Papa outweighed all of that. Papa's favorite thing to do was sing. And that was passed down to my sister Sina. So for our molimau, for us three, Sina's gonna sing a song, a final song for our Papa. Yeah. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire in darkest night. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. All my life you have been faithful, and all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running
it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. 'Cause your goodness is running after, it's running after me. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I'm gonna sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I'm gonna sing of the goodness of God. Le suafa Yesu, amene. You know, it's an honor. It's an honor to actually have the experience to look after a grandmother or grandfather. Makengi, Singa, etc. All I can say is well done. Well done. Not only you, the grandkids, but you represent all the grandkids in our family to look and have the privilege and have the honor to look after your grandparents. And may God bless you for the work that you do. And it doesn't go unnoticed. All your uncles and aunties, they see it. And they thank you for it. And may God bless you, nephews and nieces. Yeah. Lela, tu atu lava noa le sunga le whiwhi au, sunga lo keni. Mai lea, mo le maule le whiwhi au, na walau atu me whaaloalo, se tasi sui o ainga le tuaina, ia Tapuala, me se foi, se tasi sui, ma le ainga, tina ia sina, ma lo whaaloalo lava. Momoona moli le loto whawhitai, le nganga whawhitai le taitai o sauninga o no se no mwhai o no maua. Tula i atuai, whaisina tala le titi. Ia, moli silfia tātou mawhitanga po le import putonga. Te manato le ua mai ono whatalo whatu i nā tau o alum whanau e sa mua. Ia o tātou whātalo whalawa nai tas, ai o la ona e tō tele tātou ia mangu fōi le taimi. O lo o tūla i atu mor si le fia ia o sia o tamai ngona ua whailo atu e songa taitai o Rokeni Persipi nei ngoa. Ia o lo o uso matua lava. O lo nā tani ia songa Samuel o ia sa tunu mafono. O le aeno no foma le alo tamaitai o le tamalea, tamaya Tapuala, ia pōrungia fōi ia Martina ia Isina.
Ia a foto malanga tu le stona ilen te nei, a stona ia sala Sauntina sa mo no sa o mai foi nei fa la. Ia o tau nu sa mo ai tau nu toi male tau walu ia malanga tamai ata Tapuala. Ia leo no u toi malanga mai fia nafi. Ona fanta foi ma ftanga le nga tau tamale ia o fa na fo tu lo le sa mo ne oi. O mafaufaua lea ina ua alun malanga tuna. O mafaufaua ia Solomona. Solomona foi le tau o poto le tusto ia. Onai, a whamatala e Solomona le vau matua mai le maunga e tau le sami e sele ata mai. Whamatala e Solomona ia le Nimo Nimo fetu o le ao masina o paneta e ese lona ata mai. Ai o mai le oti o tau mafafau Solomona o tau le iloa Solomona whamatala le oti. Ona tango leo Solomona whaina i tala la ititi. E tau whamatala i le oti. Mai leo la na tala ua ngausia le mea tawili le vai eli. Ua nuti le kate i le vai puna. Ua tae le ipu aulo. I le mwaai i mea ia na tau whamatala i Solomona le oti. Pei o le ngausi o le mea taawili. Ala ngau vai eli. Te lor ta malea sa ia taawilia le ola ato le ainga. O ana fuanga, o ana porkalame mamao, a wasilu mana i manui o alo mawhana. O le ua nuti le kate. Sa asua e aile vai sa manui aile ainga. O le ua tae le ipu aulo. E ui lava ina tae. O le aulo, pe o le aritua i ngā o omi ai le aulo. O le aritua i ngā sasa ai le aulo. O le aritua i ngā nute ai le aulo. E le suia e auloa. E le suia lo nau. Tapuala o le fia kama mamawhai e kuspa ia. O aso umama taimi o te malanga mai aia o nofoi papatoi. Ia. O toina le e ala e peo na sau nofoi ia i sa mori mau. E whenua ili ui tia fufuru ipu ia sau mo meo tanga whalau a fo i e to toi le po. No fo to ina maslais fo ili. Ai whapa ngungu uma. Ia ona ta whataritali lole o whanau a tumu leile apana po. Ia ona nā teimi uma lava o le ale umi o te iai. O le umi fo ina o te mafuta Tapuala. O le umi matsa whae lau o maua lava lo na malos. E matele tala no inisi mea. E lai titia teimi whamatala iana pe pelo a tele au teimi e. Awa e whai poka maali e. O le matua whai poka maali e. Ia saula tina ia ia whapea maila ia malo rava. O ia o rua malo. Ia whapea nāna tala. Ai o le tele au teimi mate whafsanga i lau. E mate tala no le tuspa ia. Wa fuila la ilo e Tapuala o le whaifiau. E mata nola fa tuspa ia tele la o te mo te whanongolongo ai fa sau ale tala noa to ina ia sau ana mata upsirsil pa ole me te whaia pe ole whainga ole tala fu whangongo aue na o i oe a na la ia fa pena ai o le wingo o whamtalanga o le tangata e fia nau naule o lona nau fo istemi sau ninga ma lotu ma me whai pe tau wita i fole le isi taimi a fa le tonu po le ari tuwai pe tuwai o tangata o le matua e mai a le matua le hotel le ama tautia o na hotel to ina matua le hotel ia e foi a taimi e faila o te fole le pe o te ngia wai o te ngia foi a ia e fa pe na au se tamai e sene le alofa tala noa ia le alofa ma te whaasoa pe o mafuanga le o uto e saua tinga no uloa le whatoa ruatu a uto e saua onai o te manatua per nei tama ilana tala noa whatama a wafuila hoa ua leise tama a au mafuta a Tapuala o ia o lo tama e ui lava o lona whawhine le no folo watari ia ai o te tau tama ina ia wa te o teime tala noa mai ia ma o leisi mea i le ngalo i tea
o le taimuri muli na umafuta e Tapuala o papatoi. Na usauni o talu sauninga usauni fo Samoa. Ai lan tana whapea mai e tiao. Lau sunga whawhengi. Ia manuia. Lau ngā luenga. Malau au nanga. Ia manuia le lua ngā luenga. Te miu mai o tu Samoa le mwhaina o mai o tele i o ane iai. O te aluane lava iai. O le whamanuia le lewa uloa. O te manuia. O le upua pa u mai lo na fonga. Ia manuia lau ngā luenga le atua nai te ngaluea. Ia. Le lau o manuia. O manuia. O na u teiloa. A wha manuia te ngata. O manuia. Whata o te su walu. Whai polusu matasive mai. O le laulau whaiva o le pule. O le oti ma le ola. O lo i le pule. A le laulau whaiva. So a tala no mela laulau whaiva le manuia. Sa au tari tonu. E manuia la o nanga i le atua. Ona o le wha manuia ta malea. Ia lela wo o mai teimine. Wa manuia. O matua manuia ngā luenga le atua. E vi ia hai le atua. Ia Tapuala o te tau whai te pito le suafa Tapuala. O na suafa le Tapuala e nuu le o whanga. O le tupuanga le o mato. Au te usau le Tapuala to ina le. E le ia sisi ainga whanga i es Tapuala nao le ainga le. Le le Tapuala mai ta male. Ia ai o le ua walulan malanga. E tari tonu wae uia i na otia wa maliu Tapuala. Ai lai aulua. Le ua tae le pu au. Ai le usuia lo na aulua. O lai aulua. So stangata whātua tua i le atua. Vai tala atu spaia. O tangata hola uma e whātua tua atu i ate ia. E le oti e o i le whāwawau. E ui na oti ai ola lava ia. E tolu la oti le tu spaia. O le oti i la le nganga. O le oti i la le tima. Ma le oti e whāwawau. E o te loea o ngā whoi malanga Tapuala manai mori mau. E tā pēna e wau Tapuala nei au tātou tai hau. I o meiru tātou taimi whapea. A o tā pēna o tātou nganga. O na o le oti whale nganga. O le tangata soi fua lai ola ma wherua. Ai le o yeise la mawhtanga maleli. O na o lai ola i le angasala. Matuna naunga o le ola. A le oti lona lua. O le aru ese o le nganga o le tangata mai lona tino. E peila o le iei Tapuala. Ma le oti muri muri. O le oti e whaavavau. O le fio ese o le atua ma le tangata e whaavavau. Ia. Pea o ngār malanga Tapuala ta pena ia uta pena i tātou. O wai tātou te le whaavavau lalo langi nei. Ta le waru Tapuala. O i o le aurua le atua. O sta mā. O le mamalama o mā tātou. Ai o sta mā e alofa. O sta mā e ieu na winga loto mauranga. Te whaafetai, waru Tapuala, sa o toso fo ilana wheelchair, sa o milimili lona tua, o na o tele o teimi o te mafuta i to ina lei papatoi, sa o tatalo mo lona ngase, sa o milimili a te ia, sa o toso ilana wheelchair, e na wo utari tonu o fia, waru Tapuala, wo tō maise matu parpala o te au auna i lea tua, o lana whaamanuia. Ia lela wo usauai, e whaimawi inga o lea tua, ia le maliu o Tapuala. I le suafo Yesu. Amen. Ia ave tātou pati mo Yesu le nefsa. Ia. Ia le li. Ia. O te manatu au ia ele o se asofa no le nipo. Amene. Whai wa ia Yesu ia i tātou. Ia meltus pa ia. O le tangata sia. Praise God. Ai ua tu lai atu. E whai au masoi o le ainga o le toina lea. O le mata uso. Ona o lo ia ise por kalame e fifatino e alo mawhanau o se mato ainga. I te mine.
Ia, ona fio meile o la fionga lang fausia o le isi fo iuso rotoina lea. Ia na te saulia le mata moni mau. Ai le ua usau e whai loa moa. Ia e se polkalame fi whatino. E alo ma whanaua se o mato e kalesia. Pa ia lau whai ngā ruenga tofi o le tua ma le mamalu o le tātou au fia i le nei pō. Ai e se me whale tonu i le polkalame tameti. Ia whamole mole la fo ai nu le ai ngā. Whamangalo le whanau. Ai a whai e tāua mo i tātou. Ia ave ai se veinga o le atua e leo le veinga o le tangata. Ia whamanuia le atua o na o le suafa Iesu. Amen.
God is good. Pe au tau mo tatou ia re tia vo se siwa. Fo vela fala. God is good. All the time. That's better. Ya mo mo la perna. Haftaile. Tatu maftanga nei tu la fiaf. Su la sunga le tai. Su foi le sunga le fa fengainga mo feltua. O ye tele la fenga ren. Ya pa ye ainga na lua. Ya wo foi ma. Ainga ma e masangi u tatu mafuta ma. Pata stasi nei tu la fiaf. Wasu fa pene ye on yas fa no. Wasu tatu ke fia ai. Tatu fia le tua lewa. Avele usu. Ya tu wata tu to tet. Wasu fa pene yo madiu. Kele mod mau te fa longo. Kele nyala tu o mai ni me le sao. Ana na me fa le ton. Ai mai na me fo ile le loide le yo tengata. But I am so thankful for a very, very honest mod mau you said tonight. My love of time. Yeah. Ola mod mau. Ai say me pepelo. No inga ole fia le tua ya. O que te mo faia o que te tala pe lo fa mau. Mama tanga mane. Male usole. Ya nau to lo o le uso Tapuala. Au ke na tonu fo yo matu fanau. O Tapuala. O falo longo mai le fiafi lan fanau. Ta waile lo to lofa. O le lo tele. Ya, ese se o falo ta o mai le tambayo na tani Tapuala. O me yeto. O que fia mol mau ye. O telefone yo mol mau falo to nei tu la fia. O que mo tua ye o io e ina. O tanta ni to pal. O stanga ta fata la bus. E ile falo pengo Tapuala I to tonu na matua inga le vama o matua. E ngoia ma mafa. O le falo penga le ma le ngoia Tapuala. Na maua mai le talonga le o pele sweep. A vai le mato pele ma matua. Mato ke fiu e vai le ke singa sfu tolu mo le sfu lua. Anya na Tapuala. O malo le talonga o malo Tapuala. Ka mai lo maltam. So vai le fainga tamo ma mafa. O mena mato fainga e nyai lo Tapuala. Tamo ma mafa. O nei ngā matai la na mo muafa matai e matuai. O mamafa. E saurunga o pele sweet. Ia o le tele o nisi teimi. O te mai tauina nei tangata o Tapuala tangata e. E anga maru. E anga alofa. Tairo ia ngai te o se sela o mai tau le matou whanau. Ma le matou whiola mai. Kele iwa ai au whasi Tapuala sisi. O matou. La vai ngai au fasia Tapuala. Na fai le mau bu mala tama le sia so ita ya tau na fu sasa u le ofi. Ya o le mela. Wo lo ina ile. Ese senga o meu manatu manga ngota. Na o tangi fasinga o sasa o Tapuala le ofi. A te o to sa wala to tangi ya mai. O Fusi au ma famali mai e tia. Ina o la vele ofi. Ya ai foi terminou. So poi foi. O oma foi. Da foi. Tau tale se uso. Ya ai mo meu maftanga faus. E o mama to e falele. Me ta maki den tanga matua. Ya tel tonua. Wa lu uso mal marielo na loto ma maftanga. Wa o mano fatu ese. Ya wa. To fa mali fo ya tia. Ole tulanga o ino Tapuala. Tapuala sa o ngai le kolisi St. Joseph College I loto pa. Ina ua o Tapuala le Msngere lima.
Salo ia ai longa ia ni se oto e. Sa la to sila fiena nei mea. Wa o Tapuala le masenga lima. O Tapuala le tasi o le to avalu. Sa filifilia mai le aonga St. Joseph College le ala tu amataina. Se aonga whawhai aonga po se Teachers Training College ale Katoliko. Ai peteia. Ele tau nu. O le teimi lea au tau sila fiele nu la lo vai kele la wai ni. Kele fale. Na fato anga le sia mani sa ia ina. Walu la Tapuala. Su ele nga luenga ke mantua o Pulelua malo ngo ya nu. La tu lo Tapuala ma wai lo nga luenga. Fa nga luenga fa ofisa. Ya. Wo onel temi ko ya ia on. Au ofisa Tapuala i. Mana ona yo matua. Fa umala on Tapuala ona o fuanga len fa pela fa ia on fa ya on. Au tala Tapuala yo matua. Ye rua malilie. O lama lia portu. Ai o la o whainga ruenga. So sangi il matama. Tos futoru mato. To tele o mato a onga. Ai to tasi al mato tamai whainga ruenga. O ila nena ngatai roa o ngata Tapuala. Wa alofa Tapuala al mato tamai. Leo manatu e whainga ruenga. So sangi wha onga nisi o mato. Ina iai ulelei matua onga. Ia ona ofisa leo Tapuala i Waikele. Kei loa wa su ese ofisa i o le niu leo sina. I luta i form la valele. Ia na ave lo lea tamaroa leo nu. Ia Tapuala e ofisa i o i sina. A pule el tamaroa ia maulolo mai e whenga. Ia o inala. Na whairoa ia i loa Tapuala masina i asina. Ia wa au whaia ongare tina ia i asina. Ia wa se e atuai masi o se uso. Ia ma mau ia i o i sina. Wa le to o mai vayusu. Ia anyway. Ia o le whamatalanga na ele tulanga o ina leitanga to Tapuala. E le whapela wa le iua o Tapuala. Ai wa ioia ia. Pea o whea tustanga tata mai kele. E isa o whamtalanga to whea tustami mua. I le mea e loa aile. Songa anu nei tanga to Tapuala. Ai ona i mea whale tonu whaia la kamale ia. Le ai mo mau i sina ma Tapuala au malani whanau. Ia matou ta uso foi mfana. Tapuala tanga ta whangota. Ato fia sila fia le mafuanga o le leanga o talinga o tautama. O i tonu ai mafua mai ai. Ai sea. Langa e mero roto e whangota i Tapuala. Ia sa o foi ai. Ai le mafai o Tapuala le sipo waluma o au. Ia le leila o whangota. Ona o whangota ro lea e maro roi. Whai ele mea ma lea lau kamaya. Masaro a whai o inisi au tō whangota. Masaro poto ke sitwea ina me e tau o le ia sami. Ia me wale le pesi aru aru. Ua umana maroro. O le ato e alu whai. A ti tira tu Tapuala ile mea lea. O solo lunga le wa. Ai tu au ila. Ona lan talang fai mun muri mai ya. Malia ko auso. O kele i vai se tangata la vele mel na mo. Ioi. Le na o wo so i lunga le wa. Se fa la vele. A se yo kilo ia. Ia o me masaro ko kele i si de fiel tangata la vele mel. O mo toi yo tangi fa te yo. Ave si ia lunga le wa. Al mele e io ave pesi alu foile. Pe mo me le filo. Pe al me le filo il mele. Al mele ne tu. Ia aya la ilo e ia tongo fiki. Ia mo tangi va te io lunga le wa. Au ne fo mo tu le i lunga le. O le mori pensini sa fa il malam.
whaavevela. Ia e tō ato ai ro kina. E na to e maua leo wa umatu le mangesol. Ai ma o utal mato whaila wea tu whaata. Te peia toto ato ro kina le sasa uni. A mele yo ave o mele leo na ula vea ai. Ia, awa mau marutama. Te whaamari e mai e te awal mena na laini whai. Ia, patu le ele me siri awa whitau kere o. E anu o, te ke ki nā oi. Ia, ore, tūranga e me tau whaiwhaiwa. Mā whaiwa e resi pō malau ramale. Mā whangote lau tawha moana. E ala nā alu mā whaiwa lau tawha moana. Fia maua mai whai o ni nei lau i a wale sa. Ia wā pe o mei e mawai matu tau i ai tui la sai whatau. Ia te mi a whasu se ni tau. Whase re ni tau tau i. Mā o tūru au tawha moana. Au ke ia tata mai o mata wala tu ma o mari tu wa. Tata mai tu si va pe la no mata. O vai tu. O le ma wa ele me. Ma o ro lunga va tau. Ma o ro lunga mata no va tau. Tu a o fa na. A fa mai le tau fia tu tava. E la o le fa na ku fa mo mo le o fa. O ke fe wala ngol o le ia le masani si o tu wa na ta ta fa. Na bisia whanga o tau ngal mea o rokino mau e tō ato. Ia, nei uale me mai Tapuala te tango tau fia tu tawa. A le lau alu la le wha. E la le matatao whai lawe sa iai. Te au tūra mu tau fia wha ai alu Tapuala e ure ngupu le si matao. Ai suru le matao whai lawe le in manga orang whanga me. Wha tofu roi la. E wha tofu iai lalo. A lau te tūmo pi whapea. E misi maro punga roi runga rwa. On mena tu. Ia, langa e lea, tala langa o kirikiro ia. Nana la kua Tapuala i lalo alai. Hape maile lau whai vore. Whana Tapuala tu sao alma tatao le vai matore. O vai tua ngau la. Pape. Ia le laua. O uma nenya whana le iau pe. A le la vai po la whinga a mai e runga. Ia sao rose us. Te aru ma le taura le mawa. Aru tuil mata tau le urore e le situ. Ai sai ele mai. Ai sa urunga mana fa. Aru fa. O walo fa si o sorwa. O le ma fa nan to so mai to tasil. Ya na kai le va ma ora. La to fa to so mai. La to so mai o aru runga mana mo pe mo ko lalo. O ai ye mana. Ni fa penala mai no wa mo to tasil tan matu fa le. Ya ole. Tulanga nai. E tele a meu que se mon maue, ia te taman manu foi ua. O vela foi te fala. Ai la osa fa matalanga ele. Pe a no foi atu. E osa wa matalanga se taimile, ya ta mai mane. So nga tangata ni Tapuala. Le ala la mai asina. Ne e to fa peu ke peu. A fai to ke fia mon mau fa mau ni ngolo talan. Sili le ya asina. Tau sanga e a whai wisa lau no lima. Nau ke matu ka mai. O kilangi ngai, ia, mariur matu ka mai ngai o kilangi. Kilangi New Zealand. O le matu ka mai, o le kamuta. Sa kamuta matu ka mai Samoa. Ma o Tapuala. Ma whai a onga a Tapuala. Na pasi o masu e ngai tono Tapuala i lang whakamuta i Samoa. Ma mawairon tusi kamuta. Ia, o mato auso. Nā torua na mato auso e whaianga ruenga mata mana kamuta. Ia, o leo sora Tapuala. E to e re le o nia petero. Le kamuta. O a whamelo ta mai te. Ala ro wata le. Pau na tenye ala ta ringa. Ia, pau ana la ta ringi lenga whak. Ia, a maliu leo na mato ta mai leo no lima. Sau Tapuala mai Samoa. Sau Tapuala mai Samoa. O la e whainga ruenga e SPD. Kamuta. Le winga lak tala fo il member tangata ata mai. Tangata songa. Na sau Tapuala sau mariol matutoma. A sau ama mai umona tusi kamuta. Na tusi kamuta yenga maua Samoa. Le ala mai lo uso le o ia le nalu ave Tapuala. Umalol mariol matutoma. Pai lo Tapuala i lo uso le akodio. E la ke o Fletcher.
company kamuta ni al lokorio ave ya flecha al lo Tapuala ave ona pusi kamuta yel flecha ya tangata umai o mai sa mo ni sila ta so pe fengaruenga nga mai yel flecha pe fengaruenga Tapuala na mo ya samo no mai mai amlan fat no tangata songa ala sa madiu ala wana lor me tau fa sa mai un pusi kamuta mo ko pelo pe fengaruenga e naru le mai samo ya o le usoria e anga rofa o tangata foi e rofa ya matou o na uso mon ko fa fini fai ko fini fai matu ai ala fai atu le tala le ta si o no mai lo le i wana na tala o le va foi le fiafi o le tau sanga fiku fa le la mai ia lo ko fa fini le wa o mana fai atu na pe pa onga e sa wai ni sila ya onga te Wellington na o le wa te no ki si masi fiku fa o sa ro ki na ya le o fai fa to ki si masi ma to tongi le passe sur ma taia te mia penal o se la kala el passe sina ya ta se la kala na so fu miliona le te mi ya almene tu o sa se ki na wala tu fa lo fa il fatto nga o yel tangata na ako nga o inga na le ato le walo ko mal passe sele o ko finele e tu ero tutto ya ai o la soto na i foile ya masalo e man tu e o to le au ai te pa ma au lo le sikale ki ta o le mabu ya fa inga ta to ya so ya au lo mal bolo le temi tonunga sa faile promotion le mambo sambu fataulo pe sikariki na ula la ia atola loose full packets empty packets ya rule mo mai la ticket cho lulu ya e uma wasa uro ula foya e uma o packets empty packets na re le Tapuala aru a mai na ticket la solalia le wale lo atolo kina ai se ia lo male lulu le al malpolo le due mai le o ya la mana tu e ya almeno tu le lo e Tapuala o le lo la to pina la botan ya tu tal ma pina o le si o le lo pola me a fai to mi passe sur mai tai e tu lo Tapuala e se le lo al malpolo e to se la ta la le price e ma lo e Tapuala e le pumonia ya pa un be foi le sei ole la tula Tapuala yu te la tua ma se pe ma tu ma lu tu la tua la tangi lo tu le lo la tu le lo ya ole me tala fo ya isi ole isen tu ai foi Tapuala tu pe to nge passe se lo profi na lo ni sila ya na tu la vai tala ai ni si tu vi faro longo me tala to ni si mai le fa fota tu tan no fa fa uma tu fa ia ai mo le klama le fa te kele tatu tapoinga nei tu la fa malo le on sai ia para man mi tele la fa nga malanga ia man mi tele alo le on sai ia te ia mal fana ia man mi tele ia fa tai mi le fiat Sorry, Bây giờ anh em rồi. Ia le vano nei le sui malainga e sina mole
whaatalofa atu i le ausunga le taitai le paia le au whaingaruenga ai mai se suo le whengainga tau langi e Tapuala ma le ekalesia a inga na lua o whao ma le au me mai o poto le lea fiafi e moni mauina le sauninga whale ainga a le tamai a Tapuala whaftai ia o uma o na saunoa whawheloai le sui lea o uma atu nei ia talitonu o le tā whaftai rama lea e tasi a se moni mau le tamalea no sau i New Zealand i le tasiva fitu tasi a le nonofo ia ma Tapuala a ofisa Tapuala peo no taua e le uso ia nifo walie wangalo ia aulo soa whamatai a o whalongo atu wana nofo Tapuala maia se o to fine a whaia aonga mai le nāma i teimi e o mai le tasiva baru wha o utoe foi ma wheiloai ma Tapuala ia ma wheiloai e se tangata o se uso i nā fia ua oso ai malou fia ua leva ona o tuua Samoa mai le fitu tasi le baru wha ia o se uso e tamao ainga le angonu ma le tusipa ia o se tama o se uso e fetufa ma ua ia wa o le ofsosoani e fetufa ai malama le tusipa ia o se tangata e alofa o se uso e lofa tele e lofa le mato aiga ai mai se siau tu fini aiga oi alofa ia utua Tapuala yeah, God bless you Tapuala so to fine male ainga toa olio male nai tu tato ainga alofa anga mo to ia manuia le malanga Tapuala o te manatua le famalosi aua Paulo le apostolo Paulo i le Ecclesia i Efeso mai o to orioni leri ma le malosi o lona mana. God bless you. Thank you. Tele mole mau lela vai foi lela tato usu i inga nuas lau fasu lima pese male espécie de fracassa
lima, lua lima, e lua wha lima, lua lima. Bye.
Ia la tu atu le whanua o moni mau. E ia la swinga i moni mau ia. E nā le lua minuti e moni mau wari tangata nuna nei. Ma le whalo lava. Tala karisia o wō ma o mea mai o e ma sani te mani tala la wanoa. A peona whai atu e lua minuti so o lea ma le tato pese ma le fe au ta haua e wha ma whanranga i tato lotu a wā le tuuan maa lori te mani. O la Paulo, amu ia e whanoa noa, a wā e whaamawhanwhanaina i la tau. Ia o le ialu se moli maua na mātou e kālesia, e mua na o whaatalofa i lau sunga taitai. Whapea fo i sunga i sua whaafea ngainga, taulangi o lo o tau au waa i le nei pō. Whaaftai mo le awa noa wha aura o tau tu mai. Ai o te whaatalofa e te fo i le mamalu, ma le pa ia o le awhia. O ni o tau sā, ma ni o tau whaingata. Nu o atu ia whaatini o tau sala. E le o iai se leo le mātou e kāleisia nei. Ia molo o tau sila fia. O a o le whailautusi ale e kāleisia ale. Ale ali i le ta auto mai nei lu mai i, le ali i whaingata. E whaingata lava le ali i le mātou mawhtanga. Ai, sina mori mau pōpō. Mori mau ina e fo i le mātou mawhtanga. Wha ale e kālesia. Wha ale anganga martama nei. E mua o na ou. La asia le vale nei. Tabui. Le ai o te wha malu lua tu i lau sunga. Talo whai atu e wale ai se sina te si ia o ilunga iso se mea te lua malanga iai. A lua o atu tatou e kālesia. E moni lava lau tala. E si ia o ilunga i lo tamaa. Ia awa o wa ia lofa lai ate oi. Leila o leila a e ila lo lava i taimi uma. Wha malia atu ai. Se tamaa. Sa wa alua ma le mātou tamaa i le whainga ngā luenga wha lea nganga. Le ngā luenga le atua. E toa ngāo ngāo asia mātou e kālesia. A le telefoi o taimi. Sa wha moe lava i ailo mātou tamaa. A wafo i ona tiu te whai e tu wa manoa lava i ai moni a mātou sauninga. Pei lava na māua i mori maule amtanga. O tangata e ata mai tele tuspa ia. E ata mai lo na fonga. E ata mai fo ilana wha au tauta. Mātou te iloa i lava i nā tangata ua lava lo na awa oina. Ia a o mafuta pia mātua. Ai, e ai fo isi ona lava i nisi o taimi o mātou tapoa inga. E le lei lava se la unga tamanei. Ai whaai ulawa fo ini mea wha lei. E pei o le isi aso sa la unga. Ai vai ane ale pa ia o le au whai ngā luenga tofi le atua nei. Mane mamalo le au fia. E ile aso sa na la unga. Ile ali ile wha atau i ta mama tina. Whai leo lana la unga whai mailan tala. Au tova ai le mele o le ia. Wha atu loa tu lava. O le siu. Ma le ulu. O na whai mai leo lana whātusa. O le siu. O le tina. A o le ulu. O le tamaa. O na winga. O le tamaa o le ainga. Ma le tina o le ainga. A o lana wa ai i lea vai taimi. Wa pei wa fia sau le siu e alu le ulu. A wa alu le ulu e no fo ma le siu. O na ia fautua i loa lea. E iai o na winga le ia. E fautua e le tūpā o tamaa.
e fautua fo i le itu pao tina. Ai le aila sana fautua mo tupulanga talavou awa o lana teiloa. Ai o le taimi leo le sousou o le vasa o lo naulanga. Sana fai ai le tuina naunga le sa iai vai ane apa ia mamman. Le sa fia fiai. Ai o le ala le ai le faasoa mai ai tupulanga. Ai faasoa ana o tama matina. Se tangata ina atau sa fia. Taluai nei lava ia tisema. Sa fai le mātou fia fa le ekalesia. Masani ai lava mātou. Mātou ai mai wa ave atu. Oka se fianga le mātou ekalesia pe a mātou ai ai mātou Tapua inga. Mania mātou fa atastasiga e fai. Siva malosi le aso lea. E peia le stangata fa atotolia i se ngase. E siva. E fai ona mātou malo lea. Ai fai lava na ia. A mātou le tutu ilunga. Mau e le winga foi lea sa oaia au tau malau tau muri mau. Pe tau lui. E fa pe atu moto ia mātou te tutu ilunga. Ia ona mātou tua le ilunga e fai lon finangalo. Fa malie lon manao. Ai e le vai ai le aso. Ina ua fai atu altina ia. Tatou wo o le apo. Ia fato atafa lon finangalo tama. To amalia lolon finangalo ima mātou fa mawai ai. Le loto le mātou e kalesia le mātou malu Tapua. A outu ilunga e whaini e mātou forfolanga. Wai u se mātou Tapua inga. E whaafia ina se loto le mātou e kalesia. Ilo mātou wa ai mai ono fo atu itua. O le atoanga leo le mātou ngā luenga. A tonu foi o le atoanga leo le vaaya le mātou tamama le mātou tina whaaleanganga. O lona sa whai atu i tonu le malu Tapua. A to ai lo mātou fia. O se tangata foi e tau sa afia o na winga. Ai sili o na ou whaamemelo ili susunga le ali ia o ao. Se i o ia mātou whaamantunga. A wai Tapuala ia mātou whaamantunga. E lalo uma leo le au whai pese ma mātou. Ai lunga lava si ufonga o Tapuala. Lei se upo le pese sasi. Tau loto umai Tapuala upo le pese. Mātou te iloa ai lava ina. Si la fia fo ia le mātou tamama tina ngā luenga. Tā lo whai i le au na le atua. E le i umano na fia au na. Ai pangā lea. Ona o mai o tinu, o ngase o whata o tolia ai, na tupu ai o na mutala na luatu e tu la ilunga la mātou Pulela. Ai sa whaanangilangi lava la mātou tamao le awa. Sa mātou o vea lava i eri wha mua, ma le wha alo. Awa o io le awa o tu mau ali, mātou tamama mātou tina, ia. Nei te iwa o wala o 2 minute le na whaatanga mai. Ai wa o foi o tele popole ai pole ala vale fa tu la fono ina mai le susunga fa fe ngai ele anga toi paune nei o mato maftanga man mato tamama mato va ai atu ai familia tu ai le ai o maya mai un mon mawal e kalesia Tapuala wa bela fo il fala tau fo in faise malo longa. Ai tau ina ia moli atu alo whaanga o le ekalesia. Si o mātou tamā, mana mātou tina whaaleanganga. Ia manuia tele malanga al tātou tamā. Manuia le pototonga nei a fiafi. Manuia lana sunga al taitai. Whapea fo i o so atau. Soifua, ona o Yesu. Amene. Ia e mua no o whatalofa e. Lau sunga te tai o sauninga. Ai maiselo au waa ne fiafi. E whatalofa atu foi pa ia o lau whaingalunga tofi le tua. So se whatawhai taulanga. Whatalofa atu. Pa ia o ingan lua.
ai mai se sa mo poto se i mori mau toi temi o Tapuala i lunga al funga ele au te fa fetai mo mua salo ele fa fonga al felo tu se le kalesi lena sa no le tai tu watu le avanoa se fulu minute o le tangata mai o te tausa o fulu e fa fonga sunga le tai ni tu la fiafi e le to e moa se avanoa e mori mau o te malea ya mai le tausanga e tasi iva se fulu ona ua usau nei o kilani te mina no mafuta i lor to ina lea ma se utua fine ele tu ta ua tua le mafaya ma lo tua fine ai o mato wa mato oti o ia la Tapuala sa mato fa matua ai ona ua motu sia mato maftanga ona ua fa sa el fo mai o polu o to ina e fa sa to e sause siasi ona le temi lor covid le ala wa alwa Tapuala ele to e o mai a ua Tapuala ona le tula fono na batu e yele temi to e vala au 12 mai wa tatala le vanua e to e siasi mai le ala wa aila fo mai wa alu Tapuala e le fa ma vai au no o le to ina e paula me le ta ua se mori mau se tasi o le to ina e le leila fai pangi popo no mai moni la le mori mau lea o le to ina e fa pito le lofa e se a vai se aso sa o le aso sa lava e tumu el falo Tapuala mai le matou a inga atoa oka ale temina sto ina e tua fanga ne o bang pe tafela le afo Tapuala no flamata e manongia yo ale o se me mata ole na matou mo le temide ele matou ainga e waile umia wailo le matou ainga so se tamia matou atu i fale ia Tapuala ele no fono folo Tapuala a mata lona pa o se ona talilo al faio ya failo e umala e matita ape o te asuta silpo yo la sa wo ma onda ala ma ona la o mal mai de afo Tapuala na sina ko e se le fanga tarto ina e moni fa maoni le upulea o le toi ina e esele ele mana olan fa na o tulum tuta e nga se be ai wa o le ko inga ava pela lo nga umule e sa fai ko inga le fo e kulunga se eu o le mako me ai ala yaso ia o le kale feu yo kale fo la ai a kukala mako inga le o ka o le mangongi o le alu le ayat ka ngakala kuya alaga ka fele afu la fo ko inga mako ka e mangongi ya yo ele to ina fa ngalonta a ele me marie o le mato ai no fo e fia ta longa le poka oka e va ai lo ia Tapuala ke au mai ya wasa ka masa yo ya a failan mako poka i po osvalile e pe ya ke nyos malolo foi pe osmaliu e malolo ai ke mile i po nyos malolo ka o foi nyusila a failan mako poka au soi fose mako usole ya mose sungari fai fiau wo bala au ele e fai ala le kufa le Tapuala ai kurka e mo muanga nga Tapuala ka ave ya mose au isi ka e ku elu e ngai a ku le lua ya mose nga fai ala mako famelo Tapuala ya ai ku marka ai fa ka ngoka le Tapuala pe po walo le Tapuala o le ala u ma mose ya ka e piko le la lo le ya ka du o kala nga du ka se me Tapuala nga halu le ko inga mai ai ku ka pur le ha oi wala mga ko inga ka kala si uma pele ai mo ngai pe pe muri oka ya ale menga ka kilo le leia langa o me mongia me ale me kongo ka kilo lo ngoi Tapuala e mi ngoi lo puiso Tapuala wo lo foi la to ina la foi sa ai kianga fa ya mako ya pa ka kire Tapuala ha kai mo melesa e ka penga ilo mako wola
Ai. Ele ngalo he. Ai pa wale me ngo fangongo ai. Anga po. Wala ngonga lo fangongo. Fa so ma so ko finge ya. Ole nes ke mile a ka wa. O ya singa. Ole sfo ia olonga teila kiki la. O so va mai o no winga la bo ki ka pala o ngola nes le wa mai. Longo winga mo se chef wala o lo wa ver koi. Ole mele ia malo va kai kolo pulo. Ai. Kele kai misa fa ki el folonga ka pola. E ma io soi fuanga. E kere alo. Sa e kausi. Fa ki ka pola samo. Malo fai. E mai se foi fanga. Aua ko ke popole le upulea. Tama a fai. A fai wale malie. E kausinga. Wa malie ka pola. Yo. El kar ko nunga ngai ka ngakai kari komu ile kua. Lea. Yo. Wale kemi sa so foi ka pola. Sa ofesa fai ele fai wa ka pola. Sa fela foa ile foi. Sa fela foa ile foi. Ai mashe langa ofe. Kai le sami malevao. Inga ia ko manguia leo ko ai. Le ala me ko kia ku ngadu ai. Balu malie lo ko kama. A fe mai le kua. Ka pola kau ka iae. Ua malie le loko. Leo fa kasi le ko kama maleku. Mongwe kele lo sunga kai. Ai mesho ro va ngefi afi. Ai meshe sa mo poko. Fa kai mo la ngo. Ngue sa Ko ilaron me ngai pu lom pu. Ya. E mo na o fa talo fa. Ile au sala vi o ne ya fiaf. Wa fai ma ave fe awe mo moli le fa ma fa nanga di tina ya ia. Ia mar fa na ia mtato uma. Ai una ua o fa longo mai le tai. Tu ati lava no mo e fia mo mau. No fono fale mo ma fa po te halu ea pele ai. Ai wo fa longo mai mon mau. Wo uma le fa nau. Uma le ai ngo. O nimo yo na uso. Uma fo ia le ai ngo ia si ona tuangane. Ya e mai se fo ia le ole afionga ia sala. Ya ele ai ni si e moli mau. Ile au no fo ile ai nga lea. Le ala wo fa pia so sa se fai se moli mau. Wa ese foi maftanga. Ese a maftanga fa al tuangane fa le uso. Ai ese foi maftanga. Wo matou nei fai le ainga. O aula. O te no fo le tuangane o ia. Ya. No sa le ainga. O va ai le tangata lea. Vai anele swafa matai nimo wa nimo o te wal awina. A ona swafa matai. Te fa alo ia e po ia sa utala fo ne de o se na tau de ngola nga tau tai ngoa ia. Fa swafa ia to ina. O se tangata au le lei. Au le lei o nimo. Fa pela ma fo fa. Wa te sa fo ia la te au le lei wa te le tit. O sa o fa pela. Po fea o ia no fo ni te malo au le lei. Ei. O la tala mo ia. Wa ese au le lei pa e la po a. O lo latino mole vai le mea sau ele sa fine matai le te mano. Au le lei ia. Malo sau. O fa pe amu ia le nei tina. Ele pala le ni moi e fai se kuka. Pe vele se vao. Pe ta se tanga mea o ngā luenga umai animo. O fa pe ale o lo mafafo no fo malo.
mai maule ni tamalo. Ya. Vai ale o matala. Vai mai. O fiala o no savai. Fa to au sale lolonga. Mai wai, e loa uma foi al tamalo, tangata uma le atu. Tala ale o mangafa. Ala fai mai. Te loa tate ainga. O le tama, o lo tamai ainga mai. O fai atu au te pisa. Tato a anga e mui de ainga le. Ai awane i loa tate ainga. Ia, o se tangata fine mu. Tele ana taling. O le si aso. O ta fiti lo wa fai mai le matou. A fai se au. Pa ai lau tama. E sa fola le matou to na. Ia fa pe woi. O au ke nei lo se mea fa penga. O ta se lo ma fa oi o Nimo. E kasi le mga awai. E wako le whaila whapenge. O ka waiai uma ngā whao mea tau anga nuu whasa moa. Tau te iloa lala mea lai whaila matou whalisa. Ia al tōna o whai aku whaila kusi. Kumbai lau kaman whalwhalanga o koha. Wa whaila o fia ma mawhai i. Ko sau sui, wa sui. Kalkal ngomai loa ia ki a kongon mako. O fea ki sau wai mau whaasa moana. Whako au koe ki pisa. Ngā whori ngā sai ngā lom kua. Ai le lei alang whaasa mo. Ai lei loa. O le afos ko ingongi. O le toia ina lea. Ni wa uman wha matala ilan whanau. Ma watu fwoi ni se mori mau e moni wha maoni. E lawa le e tangata ia to ina mai. O le pepelo ni to ina. O le kuluko ni to ina. Ai o le pepelo. E le isi alofa. O le pepelo fo i fai tong fiti. Ai o le kuluku. E tau whase. E lo to alofa. Wha maoni. E le pepelo l'animo. Ai kuluku. Io e. O le kuluku wha fia. Wha mawhana. Wha lotu tele. Wha lawe le hainga o maka i kolua. A manimo. O ia nā, manimo. Whai wha lawe ia. Oki mai lea kamalua. Oki mai lea kamalua. Ko whai aku se o kuangangi. O le alme whai. Awar whakele ea. Wha la iki mai. Ai ese fai mele lei. Tau tala ni mo i meru ngā. Ai le tau tala se me lang. Mea uma e peleni ere. Te māloa lea. Ai fia lau ke kele ai makai o inga makai ko. E peleni e nimo. Ai fia lau ke kele ai makai o le inga la ko ai kalawa. E whaangalonga tā. O se tangata e whaangalonga tā. Amu ia. Wa mafuta masitama. Ele pala ini o na atini lima. Ele susu ai se whainga se tanga mea. Lau kala mo i lava. Pei whaena moni mauri tua ngane ia sala. Mau ke iai lo le whale le malolo. E iu iai na langona o na tinga. Ai ese le tani malo le lei. E lau fafonga fia. O langa kala ali ai whai ia mako. Muli ia i mangi ia whaali aku ia. Pe leai se mea ia whaali aku lea. Tā lofa Nimo. Ia luia. Wa tele nao ngā. Au whautuanga. O lau ngā ioi. Wa matou wa o ngai fwoi matou. Wa o ngai li tō whai a lau. Ia wa o ngai fwoi kulingo malongo fwoi ko lua. Leu so leo o ia. Tele fwoi whapisoa a ia lato. I mea whasa moa. Ia whapena fwoi ia. Ia tuangane la iti lau o ia. Tele ta uani ngoma tayo na yo
La o kire isau le hainga ma makai. Ki sau la ko inga papa kiso ai la ko Yesu. Ue sili ia o malala o afa. Ia pe o tuangane la itinga o ia. Ia o mang fai ako lau kala. Awe te toi wha anoa noa. Wa malie lau tausi. Wa halu malie nimo. E ui ai ke le ikuka inga se mea ai mangu. Ai wa malie le loto nimo. E whape na fai lau whanau. Wa mali lie, wa malie le tau tama. Wa le wanga whea ngai si tau tama ma tini ngā. Ai ole mea lai, ole kala e whain mako au loko. Se mato whai whi aunga kāwika. Ma e papakula, e lua fatu. A pele si fatu, se i ai si fatu e wha maulu le si fatu. O nimo, wa le lua ni fatu. Wa tele fatu. Wa mau le ulu, mau le tua, mau le au au. Tele mau fatu. Le ana le puni ai fatu e tasi nau mai le atua. E le maa navala na ngānu. Nimo, alu malie. Ia manuia lau whainga malanga. Ai sei loa ia malis vai nga moa. Ya ai mai se ase o tolua. Fa yo a wale. Manuia tako ya. Soi pua. Rai male. Parol tele. Pai o tatu po. Wale, paso no la plus. Tatu ro ile. No fali ma malo tatu tu o le o malava ma malos. Ai. Ia mo moli le anga fast tele. From Marolo, what you want to faro. Mai pena te fa popo pena si minute. O le tangata e le faro o vai. E le moni no lo fa na sa way men. Tu lolo mutu male afi le langia. Maota e fia. Ai ale maota e fa vau. Ro fio e tatu te pau. Au tu mai. Ia fatu lo le talanga sa, awale o staulanga o ao fa penga ma fa penga nga taulangi. O lo sa nei. So se to vine tatu tua. O tu mai e ma le lo sunga teita si fai asi na tala la titi a so to si le sila por kalamene. Ia la fa solo tu ingoala e o tatou masani e tatou ke tala nota lano a fai mai na so wa nimo le takapu. O nimo, o le iloa. Ai alo luato e vai e fo. O le suafa papa tiso le na o le uso. Talo fai wa nimo atu ia ao rontama. Tātou ke le toi wa ai ona fōrima. O sua whaia ana pito i luma. O le tūlau liu le nā masina man whantu sawa i luma. Ma le nofo i tua ainga. O le tōtō leo tu sawa i luma. Ua tō i ei e le ainga. O le suafa tapuala le nā soa me ainga. O ia o le tofa, ma tangata matutua. Wa le mamalu le fale ana ma fale sanbuianga. Na te tausia le taulangi. O le tōtō lea. Tapuala ma lau fiso, pini ma mai sa. A talatala le ngafa o le tama.
o ia lama. O le suri. Suri moni o le ainga, e suri tau toto, e suri whawai. A o le suri moni o le atua. Tano whae, ua oti lea uauna le atua. O le upu lea, sa whai a mose, sa whai matai tai o le lu. Wala. Whawhtai, tele lama i long toa. Le ai ma se mori mau e se. Mai le ura, luai mori mau arona, le rio a inga, tai a opono o wharongo. E inga fua o rea nganga, le ila lapta ma. Utua iau i oea. E tamana. Nano whae. Mea umai antou sao noia. Ia wau sao fue langa lapa. Whafonga mai o tātou a inga, si whanga, te whanga manu ma le whanga, mai usu, ma a inga oma, tau ia nimo, mai aku suafa. Ia reo o mai e whai masui, si wha leo se wha taitene. I le whane tuora au sosoani, no sua ia. O le ia o le tōtō o tu sawai rungu. A ua sina, ma maua lunga, i au au. Ala leo lo tū mai. Si mo mori atu whawhitai a inga. O urua ao sa tatala. O urua ao sa whapena. So se a inga. Ua o atu a ia mātou ma mātou whanau. Ua inu malie sa tuala. Male taurangi. Ma ainga o le to ina o Sai'a whanau e tamanea i lau ua tautua ma le whanau a inga mawarunga ki nāia ia sina lau ma lo tau mamanu ia whaia lo matou whatawa se i whaleo le nganga whawhitai o le uso ua haru whaima sa luanga mo mori ale ainga o lonta ma mai atu tumu e i alo ma whanau whaneo atu le nganga o le loto ma lie ua inu ma lie whaselau ono lea se alo whasino le atu o roto ainga tau tua tina ia ia le ai nei te o tele vi inga o tangata whao leo vi inga o le atua. Praise God. E tasi ale upo te fia whata ua ina lai le Ioane sumar wha. Aua le atu atu vale o tō loto. Tani tonu i le atu am whatu tua i le atua. Whatu tua mai foi e leo le au whatu tua i a Yesu. I le maota o ta mai tele mero nofo ai o tō ana le ai. O te alu sa uni mata pena se mea. Tō pena nofo ai. Ai a fai foi o te alu. O te toe sang. Ina ia iaia patasi mauto. Let your heart not to be troubled. Believe in God and believe in Jesus Christ, our Savior. Did I say that's all encouragement message nga or ministry nga. Ini koe kangi ese nga, mani koe whanga wai. Ya kangi o me mangai. Ua tūre ma tū pala mo tātou. Hinga ma le whanau. Ua aru tapua. Ua malanga ia. Ua matuka malonta. Tele io, he's a multi-system man. He's got everything in him. Te ao mantua. Io, ia ma se mea i kangata o tā lengi mga waa. Tangata whai tau tusi. E masangi no soa mai e fo i tusi o ranga nuku ma mea. O tangata e sue. Tele mea ngā o wawa o mai le uso. Le mawhai a o lo uso. E uso mata ma. O te lai titi a e se whaaro.
Ia, I te reo toi la longa mai o tala. A o roa nganga. O lei to tongo le maota. Uso, lau pule lea. Ua malie lau whaaloalo. A inga o rou te maa. I whanga, si whanga. Ia mo tātou a inga uma. Whakte tere. Ia ngile. Awa te pore iai. Ua uma na whailau tala iai ana po. Whai o mai. Fiero whakte tere. Tainga. Marota bu ima. Shall I say this? Mari nie whana, ting whapeu whapito tala leo pepea. Ia si polu, mani whionga e ato. A la uai. Taingi a afe mai e ke mai. Ta hui, inu ai. Tofo de manei o merna. Mani ia lu whana. Ua, wani tangata o le tua. O ia ian tau manga i le tua. A le ko whapu whiwhea. O wau tātou whane tonu mareanga. Tātou koe whoki ai le tua. O ia o le alefa mare o meka. Is the beginning and the end. O whia rawa tātou te iai, e awhi tātou le rofa le tua, mani e lau suma. O whao au pure, e ala i o minute. Ai deto e maua se ala no. Deto e maua se ala no, mo le uso. Uso. Mo mori mai e rofa ana o le whanga atoa. Mo ai. Whai mātou sui. Mo mira malanga. Ia. Tapuala Pulelua Nimo Sai'a. Ta whenua e runga stei. Mo to whae pa ia lau whenga wenga. Sa iri lea tua, manuia ngā wenga manwala wina. Manuia Samoa, pa ia o ainga. Ta pea li mamanu pa pare polunga wali usonga. Ia hano ma whanau, ia mese au mea mamaya to ina ne. Manuia tele nai whanau lai. Manuia tātou po, ono Yesu, amen. Kasi. God is good. All the time. Fiafi. Wow, pula mai mai nga falalo mo mola vano fatulu tu suga le. Tai mai no painga foi de. Suga fa fengai nga mes foi pa ia ma la situazione malu so ta tu ainga mo fai ona. Ta tu mo mauinga le. Po fia le anko foi po le tama ya Nimo. Ye mo le ko le nga fa kai. Ye ko le fa sa mo mau se ko lo lava. Au titilo mai lava. Ye le mo tu pa ya lo lava no. Pai lolo ni tangata. Wa wo po vi ye o le atali yo. Ko inga leo ko rio. Ya o fora va ele a magisio. O le matou au tupulanga ye fa nga o uncles mo auntie. Wa te mai mo morisi matou fa tai foi matou tama. Ya nga luenga vo sa va penga fa ia matou fa ndau. E ona mo mau misio. Mo mau mai a. E moni la mo fa mau ni se tama e tungu le lofa. E tu sa o ma le faino matou fa nga o ko fa pingi.
o uso malanga whāngau. E le whapesi i le silunga e whasawari le silana. O whautuanga fo e au mai. O whautuanga rawa o le alofa. E ora sau noa li si mo le mau umba. Paula va ni po re ka kiri ko mo si po. Ai wal le au ka kusila fia la o le va ka au le tua le tama. O ka kusafia finga le o ka ko mol moli ai nga ro fo ni po. Le la ya ve ya mo sui. O fa nga o ko fa finge mo uso. E mo moli ko ai ma ko nga fa fitai. I lau tau singa fo i o mātou le whāna. A o kako mafuka lingi i lau langi re tū mau. Ia, paulea se mo le mau pupu, ma lau ngā whalol. Ia, e lau pese le aga. Ka le lua aso ngā whakawhako e lau pese leo. Se i au sawe mo le moli a kwa isa u leo whakapau rua kulau lava i se au kamangi. Ia, wale mea mori lava, whakua o pese are ai lumo se madiu. O au fo yo stangata e loto mo la. Ia very ngikula. E se la pese mo le ko lo fanga si o anku. Ia o ngika mai misi lava pe la ku isa mo o skemi o ke li fo yo skemi a pisia ia o li fo asi pe a malanga ku isa mo. Anku la stai lava mo mea uma. O toga le fo. Ai, familia ku le malo la fia, se ke fai la o baka. E ro au kilo ko vai. Ka bol mole la. Ya fa magalo mai pe pa uo se leu.
Tai mun mau ne afiafi la unga matungo fi tu sai me soifua me leola wale to palfe ngai ai me tamane me ta ua no fa longo i mun mau tama e ola finau mole manui o le ainga ale ngata le fe ngai pale tama whainga tāmati ngā tino. Lemon whainga ngai mamai. Ai sa tamu whai lawa e whai mea sili. Mea sili. Lona ainga. Ona ua māsan. Ai sili lawa whai mea sili. Mole atua. E mita le loto. Ona o tangata o sa tamā e le tū laloina lona tofi o le sisonga o le au fesosoani. Awa foi o le tamā ia lofa le atua e whamoe le atua o lona tofi pa ia. Tamā e whai lona na tōwha. E taimi e malu ai lona whasoa. Tonu le kalesia. E mese furi tonu le ainga. Te ngata e pūnau. E pūnau le mea e o ai lona marosi. E toso le ilona tia. Ai le mwhentu ua e mea te tauna whai. Ia ti na i ele ainga. Unau i mea o elon malosi. Ina ia tau sona ai. Mo le langi. Awa o le langi whai tau ai whai wa tangata. Sa osi e laulangi. Sa tosi ai le soifua o le tangata sa tautua ma whaia mea uma ona sea ona le fina ngalo le atua. O le langi foi o le fua taua lunga lea o le taua tangata sa fa talitinu le soifua ma le ona le moleri. E le to la e se masi sei
Se masaisai, le toi suru se ie e fono. Te ngata le atua. Au te ngata le li e la i le mali. E se i le fala Pulelua. E ala le matu o fie o loo saunia le tātuari. Aisea, ono le ola tamā e ngā lue male wha maoni. E o masula, e le o mamanuia. O te ngata wa mama iloa, wa mama taloa, wa mama fi au magaluenga, wa vala o ina ai o ia. A wā lea o nuna soifua o me lepe I fi au. Se ua malie au ngātama. E le tau suluina le tau le lei, e le tau lauina fo e nona tau langa e fia e fai. E le tau ilo Tapuala Pulelua. A wāo tangata lea na te silifino matai. Ulu whare maia e fia lo wali o le tali le nā o le tangata ua ono sai lalo nei. Tapuala mua atu. O lo whātali mai lo wali. Sau nia lo te mā no fuanga mo te ngata e whātuatu. Mā tali tongi ati. O le opu lea le lalo ifu le atala to ina. Fa mai le apostolo wau tau le talale. Wau tau le tawale. Wau ta ofi fo I le whātuatua. Ia manuia lo malanga. O le avanoa nei la atu a inga mo lato pespesenga. A uma o na whailoa lea ata lunga slides o na soo lea wala atu ia tato vi inga soo leo mai vi inga ali atu ia tato a inga lo longo mai ele pese su mai loa po men mole le se pese ni ai fa tai le longo mai o tai au fe pese ia fa mai slides dia fa men mole fa nau del canal, de algo, de abajo, todavía, de tu lado, el bailando, estaba, el marchaba, de tu lado, el estado, de tu existir, de of the goodness
You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. And I have lived in the goodness of God. Hey! 'Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything, oh Lord. Your goodness is running after me. Tātou pese viinga, salau sumaliva, leara leola. Ma e pese nei, walau tūsunga, ia o Kenny, Sipi, ni tātou taru. Ni mai area, na soro ia mula.
Sa su fitu ni no ya tu tato tu na uma fatasi ko mole. Ole hala, o te fia sawaia. O ne uma ua tonu o te roto ina o mea whaato matofo. Le tua lo mantu tuma. Ola ufio e mai le vavau e o le whamava. E le iai sina li liu titi. O e o le tama o le whamava. E fai foi la ufio mo mea mantou tinu no fai le tōpulanga ma le tōpulanga. Na e fai e tangata. O e si le fia lona I unga, o e si le fia lona amatanga.
O whai oe ma oro malosi I tu aso whampe nei. Whai lau o whio ma wha mawhan whananga. O wana e whai ar tangata e te sina fia mea umala. O mātou poto, mo mātou mori mawina soi fua ngalue o lau o auna. O le e sa e whaia, sa e wala au iai, sa e whaunga ina lona soi fua. O mātou whalongolongo ne atua ma le tutoa. Tele ana waa sa e whaunga ina ai lona soi fua. O le mātou loto whawhitai nea. A wai tele I whaia tangata ia whalolo. E tele I whaia tangata ia mativa. Na e whaia tangata ia tamau a inga. Sa e tuina iai le poto ma le atamai ma le mala malama. Wa ua mātou loa mai au fionga sa e rua I whaia manuia o na e whaia I leo le tangata mo ia manuia. O le mātou talo ma le loto whawhitai. I tau sanga maaso sa soifua ai le tamaa. Sa whaunga ilo na soifua le ngata o tono o le nuu, o le kālesia, o le ainga. Ai mai se foi ilo na soifua wala awina I lau ngā ruenga. Whaftai mo tau sanga sa au nai I ate oi. Whaftai mo tau sanga sa e whaunga ina ilo na leo. E whai ma leo e whamaru si au ilo iou lava tangata. Whai ma leo whamaru si au ilo na ainga. Ai mai se o tono loto I whale o lau ngā ruenga. Whaftai tele le atua. E ne mwhai o mātou upo na whamatala I mea. Wau o mātou whai tau mo mātou whanongolongo. O lau o whio le whamasino a mea tonu. E iei whale tonu o tangata. Au ia whale tonu sa e tau a vea I lungo o sa tauro ala ia ke riso Yesu. Whawhitai o mātou loa I eile whamoe moe ola sos tangata e whatua tua I ate oi. E peona e whetalai maa o hai mātou. Whawhitai le toi tū ma le ola. O le whiau mori moni lea mo I mātou o le tala le nei. Le ngata I taimi a ola ma soifua te ngata. A le mori mauina o le toi tū ma le soifua manu malo mai o lau a whio. Wa whau mati ai le oti le manu malo. O le mātou whawhitai atu ai lea. A wana le se anole, a wana le leisa e saunia ale ia keriso Yesu. Po whape whea o le mātou ola. Po whape I no mātou roi mata. Whea atua iai le whavau vau o lava tangata. Whea atua iai le loto ti ngā ona o le oti. Ai whawhetai wa whaia ina le oti ona o le manuma lo o keriso toi tu. O mātou whawhetai iai le nei a fiafi le atua. Whawhitai mo le tau mata ngofie, whawhitai o poto I mātou uma. Whawhitai a o alua mātou mori mau, e sini lava lau mori mau. O la mātou te talo le atua, staimi o le a mātou whanangolongo I le whora ina o lau upu. O lau lava lea fina ngalo o lau lea si ufafonga mo I mātou uma. E ta pena ai, taimi whapenei ia I mātou uma. O wau o mātou loa o umana e whetalai o e ola e tau nei loa e oti. A o e oti la tau tele I loa se mea. A e a mātou oti, a o ta pena o mātou o nganga mo le ola I tu atu o le ola le nei. O ta pena I mātou uma te to tas, a wā aso whapenei. O mātou loa, e le mawhai e upo tangata o ta pena ai lo mātou whawavau. A e o lau lava fionga I se teini, o le a ta pena I nai lo mātou oti. O mātou whawhitai atu ai, ma le loto ua malie, ona ua e whaia me sini mo I mātou. O le mātou talo, wha mawhanwhanaina e mātou uma le nganga pa I o lau a fio. O le nganga wha mawhanwhananga. Tina ia ia ma no whahalo, whanau, o ainga na lua, o wōma e masani. O mātou loa whai oi mo mātou tō manga. Tuina I mātou I o whale whitawha I mātou te manuia. Whai oi ma oro malosi, ma tarita, o le mātou whanonoa. E maua ino mātou ori. La mātou talo stei meo luma le ataape, malo lo I mātou. Tui nātu whoito e sauninga I le aso atai au. Lo fina ngalo lo whai so mātou ola. Ia iai pēle anga le nei o rau fio. Ia, anga le mai le nei afiafi me umalava, toi sauninga ma toi taimi whaiu, ia iu I se vi inga o lo mātou tama. O lo mātou te talo lea. Sili lau whananga nei lo upo tangata. Sili lau upu ina o mātou upu. Whai lea mwha marusi au mo I mātou uma. O la mātou wala au lea, wha mangalo foi lea fia nei, wha mangalo I mātou uma tei tōtas. Ai foi matu maure vi inga I ate oi.
o le tatalo e ala suafo Iesu Keriso o le ao le kalesia ia vi ia pea e whavavau lava. Amen. Amen. Te wala atu le sunga, ia sa, e te wati, a wase upum, whale anganga ni a fiafi. Wangano lau bango. Amen. Ahora se pachireli. O leo te tilo atu por kalame o fa no ai. Late husband of Msngere Sai'a. Asa kaulanga ku ai early husband. Langa ngai ko kanga I foi piko I pu ngai ele ta ya opo te watin na ye. Ya o kamalo ngai fa I working nga. Amen. Le alo ke ma ku ia male ngor fa finge le nga sa wai ka ya. Vi ale tu ne fiaf. Fa tai lo sunga te tai molo o manoa. Te lo e ne fiafia. Tawa mau pa ia lo sunga te tai ia molo fu tama tama. Ia ka o ma fa ia ga finge sa fa mai. Amen. Fa velo e foi le sungore keni ole te tupe mtanga wenga samole ma te fo I ekalesia tatu fesa ninga fatasi nefia ele tu maula loina la felo ya tu fa felo ya tu le sunga ya si fo mal fatua ya mese le ekalesia pele asio matu tamaya tapuala fa felo ile lo male pa io sa mo poto ne po o tu sa mo tu fainga o tu pa ia mo tu madu tu mawaluma o le ale o yes fa talanga le au na fa felo I ai nga lua pa io ai e fa pitolo fa talo fa sio matutina I ai fa o mi sa talo ti io lo le tu o le tamale le na moli mau I tangata ne ia fiafi to telo I tato e ia se me alo fasilia no umi lo le tamale o se tamae e osi a inga e ala I le rufa le tuawa me Yesu o le alofa I lau ai neo tau fam tatala tu si o to lol ma tu riune sa fai o inga pe yo le ke kau pu ea me wing or to ina le nga mako aku le I ole le fale na fai le ma tu riune wa va ku ngengo foelu fa ku ku ya ka fa koso mai le wi che fa ku lo ngako nga sa fa fai e lo fa finge ko lo io kau ma fai de ko inga fai se so kanga le lei ai le ia wis e o mai na kai mimi o se ma tanga ma fana ma ferfa ale tinao tayau mai lo manto tina aisha ngaru ngato ina a to ai male lango le manto tina ia fa ma popo fana
O ata nau le alofa. Amen. Whātanga mai au au kei loe rei se seo tue fia whaafonga lu pore atua. 5 minute tātou te oi ai. Ia se ia watu se upu whaamawhanwhana. Ila tu se iopu le na whaita wina le amtanga. Iopo esun mar wha, whai upo esun mar wha. A whai e oti le tangata. E to e ola mai ea oia. Pe a whai e oti le tangata. E to e ola mai ea oia. O le fesiri mo oe, mo oe, mo oe, mo au. E le koe au ngako inga lea. O se fesiri tape na pena. O se fesiri e lu iai le soifuanga. O le tangata o soifua le lalolaki. Langa iai lo taimioti. E iai foi lo taimioti. Ai ia ola ma soifua le lalolaki nei. Ma tape na pena langa iai le taimioti ai. Ai to e ola mai ea. Amen. O le fesili o le tangata o iopu. O iopu. Ua tātou malamlama ua manino. O le tamaloa sa whaatanga ia e le atua satani. Se ialu e test. Le soifua o le toina lea. Se ialu e sue sue. Tofo tofo. Le whaatua tua iopu. Mai tala tu Spaia. Na amata mai lona tamau ai. Le aise la fuma. O ane le whanau a le se whana. Se ia o lava. I le tino iop. Mai le whetalainga le atua ia satan. Alu. Alu ia ila o onu iop. Pule oi mea umala iop. Au le ola sa. Sa. Le ola. Le tina ia i ama le whanau whanau noa le fiafi. Wa ave le ola o Tapuala. Wa ave ese le atua. Lango le pule le atua, le pule fai to tas. Hallelujah. E ngangana iai tātou. Ea, e whai le matua, whai le moto. E oto le moe moe sala foi le langoe. E iai lo taimioti. E iai foi lo taimioti. Aore tala tangato iopu. Pe aoti tangata. E toe ola mai. A o e soifua le larolangi nei. O lea fo i o te olai. Ola tāpena pena. O le larolangi o le atu mai tātou e le atua e tāpena ai. Pau a leo ringo fuanga e kāpenga i tātou mo le langi. Larolangi. Whai ei lau sau niunina. Whai ei lau tāpena. E tari tonu le wha moe moe. Wa lava ta pena lo mātou tama mo le ola, ma le manuia e whapa. E whape wheo na e sirifia. O i o le awa o soso. O i o le tama tautua lotu. Sa lima tamatau iai au au na le atua mal faltua. I lau whalongolongo i mori mau pol nei. Sa tūn matangiolo. Sa whai ma wha boe o le sunga le whawhengai. Marona faltua. Aya, ta lofa ua wala au iai le tua. Ua, ma nawanga kuena. Ai iai le taimi e toi tū mai ai. Nanda tau tala i le tusi a Tesalonia. Na whai tau wina le nega fiafi. E iai le taimi, e a fio mai ai le li. Whai mai mai si wha upunga nai ai. Ea,
e o mai ane fusi. E o mai mele wha ili pua le atua. Aisa, se i wha whiao ka malo lea. Amen. Se i wha whiao ka malo lea. E leo le wha ili pua leo leo. E leo le wha ili pua whakausi. Po se isi lavanu. A le wha ili pua mai le langi. E o mai se a watu ta malo lea. Aisa, au auna na wha maa. I amane no fuaro. A ia o ai ngā lua. Whai mea. A tau nuu mea. E mua toi tu mai oe ngai sea. Lai le tu ngā. E le mua tu ta tau e whiola. Oe ngai le tu ngā. E toi tu mua mai. O le eila ro tātou tama. Nā na tātou mā vai. O le tino reo. Nā o se wha na tu ia le orla mai le tua le ala wa ave tino ia teu parapara a o le nganga ma le soifu o Tapuala ma pua tu ia a o le tua o le fa na tu mai ia le nganga o le tua e ngai o iai le finga ngalo le tua a o iai le larangi pua la toi fo ile ele ai toi fo ile nganga ile tua o le na fo ina mai upo tangata yo i lona mta kumumua na usau e le lava mai le manava o lotina o le a utoi fo i atu ia i le lava na fo ina mai he ova wa ave se ina yova sau e mal fai upu muli na e iai ia faa manuina le suafa o yova ia ma le whanau ma le ainga mai tātou umal nepo. O le ave seo tātou tama. Wha manu i le tua. Ave sau pati i le tua. E iei le taimi e toi tū mai ai. Mai upo paula i akore nito. Ina ua toi tū mai Yesu. O na lu i eilea le o tie o fea o iei lo tui. Le tūnga maue o fea o iei lo manu ma. Ua, o le manu malo Yesu, ua, o le ai ese ti ngā o le oti. Ua le ai ese ti ngā o le tunga mangu. Au o mai ai lea nganga mawhana o le atua. Ia tātou loto te, ia tātou unsa. E le ai ase isi au wala tātou te o ai i le atua. Paualea. Paualea. Ianga le leile atua, wha manuia le atua isi o tātou ainga lea fia. Tina ia, ai mai se whanau, loto whaavavau. Ainga, mago mai masau. Ianga le leitele le atua, wha manuia le atua. E ala ilana upu folo, ona o Yesu. Amene. Tai mo le whiau, whale anganga ni a fia. I alman mana, whiau, loto ma nganga, ai mese le tina, ia ai asina. O le whanau pele. I ele file e mule atu. Tātou whae u le viinga, sfuru mo le iwa, suma iwa, viinga le atu, a peise vai tafi. Tutulai whamanmole. Utiane ile so ile olanga ne yote moli maupe
Whamaui lava lo. Fionga wa mātou mā whana ai. E te au mai le mālosi, e te whātupuina, te leina le mālosi ie wa vai. Te talo le atua ia wha mā whana atiri le whanau, le tina, pa io a inga lua, i tū te tele mai tū tau langi, ai mese fwoi o tangata. Ina ia mātou i loa le atua ua le toa e mamau, ua e iai i le whaitutoa, loa fionga. Lea ua uma na tāpena ina lauro fuanga, e iai whātasi mātou, ma ie ua mua atu. Talo lele ia mai alo filemu, whamungia nei sauninga, nei asu, nei afiafi, mātou uma, ai meise fwoi le tamā, ia tapuala, ai fwoi ati o le viinga, o le mātou talo lea malolenga, e ilungi e mātou le manuia o le tua tamā, le alo male nangasa, nei se ia o le whāvavau e whāvavau lava. Amene, amene. Awa lele ua kuka i langi, le u le sa whanga i le wake kea. Ia waro kako waka puia mano kako makaisili langi. O ngā whapele o sau mako leo, la veia se leo whakawa e whai mawhonga ka monmoli o ki ngā ia ia, ia e meise o le ngofu alo. E ka ngange le paia, ka ka oko o ainga e lua. Marama malu o e wa whanga poko re ngei kula fiasi. Ma kau ke momole a kwai le nganga whafkaikele ma le nganga whamalo. Ia o kou sunga o lupe o kala lei. Au ngā lea kua. E kusa makima inga maka ngofie. Upu whau inga lea kua sa koma kau inga ai le soifua. Au ngā kangaka. Ia e maise le soifua ola le lei mo le li imanong fingangalo. Mele mako ke momole a kwai le nganga whafkaikele. Ora mako karo. Ia alofangia le atua. Le se au markala lei ua wha. Nganga ai au kou fonga. Inga ia kele ni nganga i kaika inga. I le whaorkanga le atua ma le malo le li. Mako karo kwai. Ia whapengao nga whamanguia le atua ia au kou sunga le au whainga ruenga le atua. A ngei a fiafi. Ia. Kan kongu whamoe moe. O le ua umanga. Ma ea fwoi o nga kāpenga. Sunga whawhengainga. Ale kamai a kapuala. Ia marpaia o le kalesia la kako marua fiaf. Ia o le ua whaelo mai. Kako wore upu whaparangi folele o le help myself. Ia maleanganga wharo lava whaftai. Whamanguia le kua ia kou sunga. Whamanguia le kua il mamaru a fia. Amen. Ole sile fienu malu le tato toko inga nia fiafi o le saulinga ata yao wale tumalo le tato tumaya tapuala o le taimi o le sifuru tayao e fei a materi saulinga nei i Ligaliga Maya ole masina Sulungia tuai ita A ofa solo na faunga Fe pula fi mai fitu ole lang Angi malu mai le matangi a o utu matangi la upenina ngoto atu la ulupelele
eva aia tu eva aia tu isi o tino e po feo e ai tamai tala sio e mona mai to feel na lule e po feo e ai tamai tala sio e lo to mana tua lau masani pe a mana tua fiafi fa ai u ise upua popo ai te fai mai lava e alofa Alufati so setasi Po ufeo mai aile nei lalolani La ufana peleino O tofe alufani Yamana tua latina peleino Long mali imatangi Wait for Imai No utama peleino For Imai To feel the aya to eva aya tu isi o tino e po feo e ai tamai tala sio e mona mai to feel na loli po feo e ai tamai tala sio e lo mai to love if I could to love Kamanga no mai Te tamana i na vai vai Motoi u te moan Ni he tonu te tautoi Toke lau ai tama Toke lau iki e ke te waka e toi Kai wiki e te atua Na talia e toku tamana Yeah, you maona o kaol E ki tota na manava Halo koe lomo No haita e te tua o loi mato E mi alele koe te tamana I tene o langa Te hita e hakalonga atu Ki tau kalonga Wait for Imai To my belinga For Imai Tato e fieva aia Tito eva aia tu Isi o tino e Popo feo e ai Tamai tala sio e amora mai E tamisi e lolio e Popo feo e ai Tamai tala sio e lora mai Te pekua kakau Kai langa kita ko te hanau Tui e te takua kakau Kai langa kita ko te hanau E te alo E mai ngata
le vine moni, a o lala i tātou. Oi tātou au Yesu o le loko. Wafio Yesu i le langi, ai tua o le leila lo langi ma le polo a inga. Ia o tau whea lo whani, ia lau pele, ia lau pele, ia lau pele, ia e mana tua o le awa, la e vala lua, ai savali o wane i e toe te pai tua. Sele selenga, sa fai ai o le vavena. Wa e maina o le lua lawi o le faiva. Sa tumu o le motu i tangata, ina ua pa mai le alanga ia na fasauni. O le awhio mai le anganga. E usuo e ai o tali, e mafua la vai le tamai tai. E tu sao le awhetau sanga male